Шуьга дӀа ца аьлча, со волуш шу, Аллахьа мостагӀа. Аьлла шуна. Аллахьо сийна цӀарах да. Аллахьо шу каш тӀе буц ма йолуьйтийла. Шуна каш доккхуш гӀо динарг вац, цуьнан куьйгаш лахдойла Аллахьо. И латта тӀе тосуш гӀо динчеран когаш лахдойла. Шу барам эцна дӀабоьдуш леллачеран ши ког лахбойла Аллахьо. Аллахьо кхел йойла шу дакъа мел лоцу, шуьга ладугӀуш берш буй хьо чу буьйлуш, виссо царна а бех. ДӀаязъеш верг вуй, бамба, хьуна а Аллахьо кхел йойла. Шу массарна а, Ӏийса, хьуна а, массарна а хьо чохь хьо ла а доьгӀуш Ӏаш волу кхаьрга вист ца хуьлуш. Кхарна реза а долуш хьо чохь хьо ладоьгӀуш берш буй, царна а, церан гергарчарна а, лулахошна а, кхеран лулара, юьртара, тӀаккха уллохара пачхьалкхаш, махкашна а. Аллахьо кхел йойла, шуьга ца аьлча, со волу беза марха бутт бу. Со галваьлла хиллера. ХӀинца со да, иншаллахӀ, со дин чу веана. Аса халат тӀе ваьхна, сайн бусалба цӀий а тиллина, сайн Абу ТӀалхьа. Абу ТӀалхьа, вай сайн дакъа делча, ас дагадеа аьлла, майра. ХӀума ду вай бусалба къайла. Аллахьига Ӏазап ца дайта хьайн дакъа. Да, да, да. Иза маньяк ма вуй, хьан дакъан тӀе иза вац ца до цо. ГӀазкхаша ма ву дакъеш тӀе иза вац. Иштта Аллахьо дакъан тӀе иза вац ма дой цо, каш чу вича, хьо чу чохь вайга веш, тӀетӀуьйчу кег веш, цхьа сермак боуьйту, буянаг бац лаьхьа. И бо цуьнга дӀавуьйчу тӀетӀуьйду, чӀогӀа маньяк ма вуй, закон Чикатило ву Аллахь. Цундела маршалла ду. Маршалла. Суна хӀун хӀинца ахь дуьйцучун, хӀинца чу ваьлла вара всё равно. Иштта дог Ӏаш стага, дог Ӏаш хабарш хир ду, дог сил долу стага цуьнан. Шен кепара къонах шен къамел хуьлу, ледарум шен къамел хӀинца. ХӀинца хьадисехь хӀокхо легаш Ӏуьйдуш, тӀе Ӏуьйдуш, схьа Ӏуьйдуш, и хаьа цунна, и цхьа маньяк ахь малар ца Ӏебаш дац, кхерамаш дуьйшуш, проверять беш, нах иштта цхьа Петушиный угрозаш, петушиный угрозаш олу цара. ХӀинца цхьа муха эр дара, иштта цхьа устагӀа кхобуш ву-кх цхьа стаг. Примерно, иштта цхьа более подходящий. И устагӀа хьийзош дац даиман. Цхьа опыт еш, и белчий тӀехь ца буьтуш. И кхаба а ца кхаьбна, цо дика а ца кхаьбна, и белчий тӀехь хьийзош. Да? Цхьа хуьлу-кх цхьа гӀазкхий гойту вай цӀахь, цхьа цицканеш хьийзош, жӀаьликъонеш хьийзош, цхьа цицкаш хьийзош, цхьа хуьлу-кх цхьа нах. Цхьа иштта вохуш, и уггар цхьа ву бохуш, хӀара кхоьллина волу стаг вац, иштта цхьа стаг аьлча, хӀара дуьне кхоьллина, иштта цхьа хьийзош нах, и белчий тӀехь ца буьтуш, проверять беш, и хӀумаш дац, иштта цхьа. Кхетам болу стагана коьрта чу ца лоцу-кх и хӀумаш дац, и цӀахь мара и велчий ца вуьтуш, ду, тӀе Ӏуьйдуш, схьа Ӏуьйдуш, кхерамаш дуьйшуш, вагор ву бохуш, ва вага а ца веш, Ӏадита мегаш дац, и ахь кхоьллина а хилча, и мел долу заранее заложить дина а хилча, и ваго хьийзо а ца веш цунах, ахь нормально хьайн го луш хилча, и стаг хилла дӀа хӀунда ца вогӀуьйту ахь? И берий хьийза хӀунда ду ахь? Цхьа цамгарш кхуллий, схьа кхуллий, хьийза, вай, бай, иштта. Аллахо шен дин дац, дӀа ца даржийта деш ду кхин. Шен дин дӀадаржо ваийтина ма ю цо. Шега никъ а ца елла Аллахьига. Аллахьа аяташ ма дуй: «Помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам, укрепит ваши стопы». То есть, представь, да? ХӀара шадерг кхоьллинарг ву боху, гӀо доьхуш ву-кх аяташкахь, орца долу шен бохуш. ХӀара шен дин дӀасаяржа еш. Юха дӀасаяржина ваьлча, хьо вообще вешаш вац. Юха цхьа хӀума нийса ца дой, ахьа мел де хьаьга долу къа дӀадолуш ду. Вообще цкъа а хӀума ца динчу санна. Цхьа а агӀо бац хӀокхунна, тӀаккха кхин тӀехула тӀе предопределение ю хӀокхунна. ХӀокхунна уже хууш ду хьо мича гӀур ву, ялсамане гӀур ву, жоьжахати хууш ду бохург хӀун ду. Хьо ша уже иштта дина ду-кх изначально. ХӀора зуда а, стаг, бер а, шадерг мича гӀур ду, дӀа а яздина юха. Шадерг дина даьлла дӀадогӀу-кх вай. Судехь ду вай. ХӀара хьуна уллехь подсудимый или в любом случае хотя бы соучастник преступления санна ларавеш го, охьахиъна, судехь хила Ӏаш ву боху. Ва хьайн мила вара, Аллах, ва хӀокхо хӀун боху? Хьан язал тӀаккха, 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 хӀара иштта долуш хӀунда дина ахьа движение? Ва, муха хӀунда дина, ахьа иштта де аьлла, язда ца йина соьга? ТӀаккха араваккха, дӀаяккха, буьйхьа хӀунда до, гина и чу муха хуьлу иза, муджахӀидаш? А бусалба дин доладечу, дена дечу, нана дечу, ара кхуссара чу. Иштта Аллахо жоьша дӀаволчу ву хьо. Йо, со ву чу хьежош, Дела яц, вообще таг, боьрша, Аллах, дӀаделла ву со хьуна, вообще деш да яц хьо бохуш. Те цхьа хӀума го суна, хӀинца вай юьйцуш йолу, хӀокхеран шаьш хилламаш ма дай, кхеран шаьш дуьйцуш. Иза гӀамаршкахь разные жуьгтий, кхиниш, шайн Ӏарбой хилла, хӀунда-м Ӏарбо, ца Ӏарбо разница ма яц, и шайн гергарниш тӀе хьийза а беш, бохка а бухкуш, вуй купаш йохуш, делтаг бай а боцуш. Иштта малар цхьа юьртана тӀелеттачу, юьртахь беш шен Ӏуьйранна балха гӀур бу-кх ша аьлла, дӀа а буьйшина, Ӏуьйранна хьалагӀиттина балха боьлху хӀара кӀелхиъ ву-кх цӀена таг вац, дуьненан ваийтар, нийсо, мел ду таро представь, гуллехь, ну, хӀара-м цӀена хилийта, но уллехь еш жуьлкуш бан, тӀаккха тоже не то как-то, хьо цӀена ву, уллехь хьагуллина жуьлкуш ю-кх. ТӀаккха уже хьан хӀума цӀена ца хуьлу. И нах хӀокхеран хьийза бой, бой и бухки хӀуъу доккха. Представь, юха кхано и нах бац, юха жежалте боьлхуш бу-кх. ХӀунда аьлча бусулба ца хилла аьлла. ХӀара бусулба дин даржо веаниг, хӀара ша боьха хӀума ю, уьш царна даржа а ца деш, цаьрга даржош волу таг цхьа дийнах ван а вахана, хӀара важа аьлла ма хуьлий. Буьйсанна тӀе а летта, вуьрг вен а вийна, вуьш бохка а боьхкина, зударий бераш хьийза а дина, под конец уьш дӀа а боьхкина, хӀара ялсамане гӀур волуш ву, цигахь бух хир волуш ву хӀара массаьрга хьоьжуш. И нах дуьнен тӀехь хьийза а бина, и зударий бераш уьш жежалтехь хир болуш бу. Тамашийна адамийн логика ю цхьа, ойла йича бац. Шайн хьанал эцу гӀамаршкахь цхьанне новкъа а боцуш, халла дуьне дууш болу нах бу къа ца хьегча, хене болур боцуш гӀамаршкахь цхьа къа ца, и къа хьегчий халла хене болуш хилла уьш. ХӀара жуьлга йолаелла лелаш, йолу тӀелеташ, схьалеташ йолаелла лелаш. ХӀара хӀокхунна гонахьа беш асхьабаш ялсамане гӀур болуш бу, цига Ӏийр болуш. А и нах жежалтехь богур болуш бу-кх, и нах хӀокхо хьийзийнаш, байинаш бац. Цхьа адамаллица дуьсташ бац иза, и пича ца бу, чу херит. И суна СМС схьаяйтина санна, яйтина-кх цо. Вай цхьана яздинарг, и тӀехьаллерниг пайхамар, цунна нах тӀе а оьхуш, цо мел йолуш дӀайоькъуш, йиса а ца юьсуш, шена а йоцуш, дӀайоькъуш вари массаьрна хӀун йоькъуш хилла те, интересно цо? И къахьоьгуш хилла те, хӀун йоькъуш хилла те? Витра, ас аьлла хьоьга, ас аьлла, ара Абу Хурайра вац хьуна тӀулгаш кхоьхьуш хилла, миччарахь вай ду жӀаьла санна арахууш ма хилла, бидӀа ду. И цунна тӀулгаш хьоькхуш хилла, Абу Талхьис, Абу Талхьа муха бу, Аллах сайн цӀе яздина йолу цӀе юьйцуш, Абу Хурайра вац, камненосец. Цо кхузза тӀе а веана. Иштта, чӀогӀа миска вара ша, гӀийла вара ша, хӀорш наложница, зуда, шаьл Санта-Барбара гуш ма йий вукхунна. ХӀунда миччан ара вуьйлуш тӀулгаш яц, кхара мел деш дерг цу зударшна тӀехь гуш ду. Вообще, короче, меттахваьлла хилла вайн нуц сахха, цо аьлла пайхамаре, прямо лично пайхамаре дина къамел ду иштта. Зуда яьлла хьара шена, иштта накъостал да хьара шена. Дуьхьал тӀе а веана шега аьлча, валлахӀи, цӀога ца йоьжуш, хьан вакнех дӀаяхьа, заколебать дина аьлла цуьнга пайхамарс. Иди оскопи себя нахрен. ХӀокхо хӀун йоьӀур ю? Не, эхь ма ду, екъал да, тӀе а оьхуш нах дӀайоькъуш, шена йита а ца юьтуш, я йоцуш бохуш, и пичча юьтуш. Нохчи ву хӀара дуьйцуш верг. Не, сабар де ахь, нохчи пичча хӀунда буту ахь, нах эха хӀунда бу ахь? Ахь ма-дарра хӀунда ца дуьйцу? Кхин ца хилча, Сафийца дерг эр ду-кх вай. ТӀе а летта, цаьргара мел йолу хьа а яьккхина, байа а байина, и зуда юй, зуда хьийзо хала хӀума ма дац и. ХӀокхара-м йола элира баха, и нохчи ма лук дуьйцу, йола элира, и йиъар. Цхьа моьттар дуй, цхьа свадебное предложение йина, цхьа реза хила. Нохчи бу-кх и туьйранаш дуьйцуш, нах иштта хаза деш дуьйцуш. Ва церан мел йолу хьа а яьккхина, байа а байина долу, иштта делла волу стаг вац, цо цхьа хьан екъар вай, хьан йоькъуш хила те цо имаш да? Хьениг йоькъуш хила те, хьан яьккхиниг юй ду, не, хьа йохуш делла волу стаг вац, буьйсанна болчарна тӀе а лекхи, нападение на спящего многобожника. Уьш байа а бой, церниг юха дӀасайоьшу шега. 80 походов йина хила баха, но ойла йича иштта хир ю, хӀунда аьлча цхьа поход цхьана дийнахь елур яц, походана кечам бан беза, я поход йоцу и юрт хьаяккха, и крепость хьаяккха, цигахь кӀира даккха деза, ши кӀира даккха деза, хан ма еза, юха хьабаьхкича садаӀа дезаш ма ву, цхьайтта зуда ма хьекху, зудчух садаӀа а бац. Ас и Муджахид, миш бо, Аллах, хелеш. ЖамаӀат, короче, тӀаьхьарера марнаш халча моьтту хьуна. Аса тӀаьхьарера кхоъ кхобуш ду, Аллах цигахь хила Ӏана случайно. Яханкха, хӀинца юха цу тӀе, что юхадала деза аьлча, дӀайолу хӀума шу боху, уьш и лелийнарш бац уьш. ЖахӀил шу боху. ХӀинца хӀорш ю боху, уггар цӀийнаш хӀокхарна тӀехь боху вай. ХӀорш ечча ма хила вайна, чохь дӀаеш гуш ю хӀорш хӀу ю. ХӀокху пайхамар са марха а долуш, са хатта деш хилла шен зударшца царна полностью. Массаьрца, массара хьадуьйцуш ду-кх. Цхьаьнгга-м иштта, сундас хаьттина иштта, пайхамар бакъ дуй иштта, марха баттахь. Хьайн йоӀе хатта аьлла цо, хӀинца йоӀана шена хӀун до. ЧӀогӀа оьзда кӀант ма хилла пайхамар. Умму Сулаймега хатта ас, марха долуш хӀун дора аьлла. Ласкать йора, сасат ца дора ша. Собар де, цунна хӀун бехк бу? Цунна хӀун бехк бу? Вайна иштта хьадийцина ца хилча изначально, цунна хӀун бехк бу? Дела, цу хенахь хьавийцина, вай дайша послательно дора, ша нисса хьаваьлча, шен гӀомаш. Ас бакъ а бохуш ду, Сахих Бухари, Муслим, Тирмизи чохь хьадийцина ду шуна достоверно. Прямо сундас иштта хаьттича. Хьайн йоӀе хатта. Боху цхьаьнгга, вукхунна Ӏайшат дуьйцуш. Да, посланник пророка нас ласкал и целовал. Марха долуш, волуш. Вот он мог удержать свои 30 лошадей. То есть не каждому дано было лошадкаш эцо. Пайхамарна ша контролировать хаар боху. Просто вай леш биди просто буьйцуш болу. Ласкать женщину, целовать. Писал, уже неинтересно, надоело. Давай, типа, почитаем историю, а если у вас нет желания её читать, И 30 лошадь, ну, связано, я ма ца кхоьру. Ну, 30 цхьана 40 лошадиных сил бу боху пайхамаре. Ну, борш стаг вац, 30-40, цуьнга долуш дерг дала боху цхьамма буса. ХӀокхо до ша. Как я соскучился. ХӀокхо ша до, йоле лелаш барыги. Друзья мои. Со иза ма хилла барыги. Караванчу царна йоле лелаш, йохчу стагара, веагара, траявш яц, уьш йо, уьш ю, и. ХӀома хьала йоккху, воле лелаш, лар Аллахо латтош ю боху. ИбрахӀим, хӀун бара? Вендеттах Абу ТӀалхьа хилла. А, хӀара цунна ши шу. До дехачо кефираш хьал ца ваккхора, бусалба стаг бен хьалавоккхуш вац ша бохуш. Такие вон эрсу, цхьа ши хьадис ши тохам кхиира со. Хьо TikTok чуьра блокнотан ца вина? Ой, давай, ша волу, короче, муджахид, кхел, сон жал, Где ты начал работать в 16 лет? Интерпол, депортирует, боху сон, свою страну. В гей-клубах. В гей-клубах. Как ты там одет был? С волосами, в париках. Иордан TikTok юьйцу, я цунна эфиран ца юьйцу. Булат, Тенго. Кхойш ву Ӏийса. Кхеш ву хӀинца. Хенаш. Нохь, нохь, нохь доккху бохург. Ан, ан, он юкъа дала ду, эн ша къастдина олуш, оцу билгал. Кхеш вац хӀинца. Вац. ХӀинца хезаш хир ву, хӀинца хезий? ХӀинца хезий. Небо, небо, стигал олий вай багахь йолчу оцу. А, ола. Стигал. Иштта, ан охь бохург, и цхьа типа, охьш, хьа, хьа бохург, как щит санна хуьлу. Оцу ду, ана нохь доккху, охь. Нохь ду, лаьтта охьуш ду олу. Ана охь доккхуш ду бохург санна. Тига, тига, чохь ана охь доккхуш ду. Землетрясение. Охан деш ох. Охан деш ох. Землетрясение, ха, ох, ох. Дарс дегина бохург. Юкъа. Иштта ду цуьнан значениеш. СегӀаза, сегӀаза нохьа, нохь даккхар, нохьа. МаьӀна цхьаьна до дешнашца. Къаьсттина произносить деш делахь, маьӀна цхьаьна далар. Бух, бух буьйцуш вара со. Булат, мехча хӀунда аьлла вай, шича дӀаваьлча, мехча хӀух, мехча хӀунда аьлла? Мехча. Ӏийса, собар делахь, хӀинца кхин минот. Мехча — это наш слово. ТӀелаьцна дош ду. Булат, и нох боху дарий ахь дуьйцур, нох даккхар, нох. Борзан, минот собар делахь, волуш ву. Дара, дара, Борз. Нох даккхар, бежано нох даккха олу, и нох даккха, бежано нох даккха деза бохуш, и цхьа хӀума ду, и хезай хьуна? И ма боху аса, иштта къаста ма ду, адаме ма ца олий, нох даккха олий. Ну, аьлча ша кӀоргахь деш билгало маьӀна цхьаъ ду, шинний сегӀаз боху, сегӀаз бохург, сегӀаз олу нийса алалча. Салам алейкум. Слухаю вас, Карамит. Уже следующий аргумент, Карамит, там буду чередовать. Мама, ты слышишь или нет? Есть такой хадис Сунан ат-Тирмизи. Я выведу на экран. Пророку пришли иудеи и сказали: «О, Абуль Касим, расскажи нам, что такое гром?» Абуль Касим. ТӀелатта сегӀаз аьлча нийса. ТӀелатта силам аьлча. Ну, вай цӀе телаш, цӀе лелош ю оцу, оцу предметан лелош ю вай цӀе сегӀаз. А цо еш йолу значение и вай овшчахь, хӀуттуш долчу оцу хӀуманца Дала дина цӀе ма ю и. ТӀаккха вай цунах йолуш йолу исход ца яьлла вай, ца олу вай хӀинца цунна ойла еш цӀе. Цунна цӀе яьлча вай просто шай предмет дагайогӀу вайн, ойла йо. А сегӀаз цунна цӀе яккхара, цунах йолуш йолу аз, сегӀа аз бохург ду, иштта дохку цунна. Олучул ма чӀогӀа Ӏуьйш сегӀаз олу цунна. И хӀусей ду и, гӀаз деш аз. СегӀа. Оцу ма дӀа ойла хӀоьттина, хӀоьттира цунна Ӏийса. Цул тӀаьхьа кхийса лаьтташ, гина хӀокхаьрга хьоьжуш, ойла еш. Хьо мича волу те? Хьо ма вара Нохчийчохь хьалакхиа вина, хьуна ма ду массо а хаа дезаш. Борз, нох ца догӀу цига, оцу дашехь, нохь догӀу тӀаьхьара аз. ХӀунда аьлча оцу хьа бохуш долчу защитный форма ялош йолчу хӀумано оцунна и охьуш йолу, и ахьар дуй цунна, оцу ахьаро цунна къурд беш, цо кхидолу хӀуманна юкъахь ша лаца массо а хӀуманца защитный формехь ялийна ю оцу дешан тӀаьхьеца. Даже ша процесс хьаьжчи, оцу процессехь вай инсан Ас хьалха цкъа элира, пен хьохуш и инструмент яц. Иштта массо а иштта защитный форма лелош долчу хӀуманна аз хьа леладо. И хьа билгал товш долу цигахь. Х аьлча, цунах цхьа ойла, дешан ойла ю хӀеттача, цхьа ха долу, цхьа ха долуш меттиг. Нийса муха ала деза бах, Болат? Нохь. Нохь доккхуш. Нохь доккхуш. Нохчий, эй, нохчий. ХӀан-хӀа, нохь, нохь. Нох аьлча, цунах нох аьлча, цунах цхьа ха долу. Доккха хала, жима хала, ха боху. Нохчий бах, нохчий. Нохчий бохучохь, да, нох, нохчий бохучохь леладо вай ха, ну, нохчий бохучохь муха важа, нох ха, цо нох, нох аьлча, нийса билгало йо цунна, хӀара цхьа ха ду аьлла. Цхьа ха къовлийта дезаш ду, Булат, хе къовлийта дезаш ду, муха ду? Дешца къовла бах. Нох чи аьлла ду, муха ду и? Хе сацо дезаш ду, къовла де, муха ду и? И дош къоман тӀехь доккхуш, дош билгалдало цигахь диалекти тӀе даккхало, нох, нах. Кхетий хьо, нох, нах, иштта диалектехь ду догӀуш долуш. А вай хӀинца бежано доккхуш долу нохь оцу тӀе догӀуш ма ду вай. ТӀаккха оцу билгало йоккхуш хилча вай, именно бежан дара аьлла йоккхуш ма яц вай, и нохь доккхуш ду аьлла. Даже шайн диалектехь и нох доккхуш ду, нох доккхуш, нох доккхуш ду аьлча, цо и нийса ца догӀуш олуш делахь, билгало оцу тӀе ялуш ю. Вай оцу билгалоно хьадуьйцуш долу шен кхоллуш долу хӀума, хӀун истори йолуш ду аьлла, и дуьйцуш ду вай. ХӀунда аьлла нохь ду бежано, оцу еш йолчу оцу манипуляцешех нохь аьлла цӀе хӀунда тиллина цунна? Нохь доккху аьлла. ТӀаьхьа олуш, тӀаьхьа чӀагӀо еш ма ду, доккху аьлла. Доккху аьлча, со массо а хӀуманна тӀе билгало ялайо. Вайн небо, стигал муха вайн мотт тӀехле йолчу. Нохь доккху. ХӀун беш ду шу? Ма беш ду шу? Абу Кирилл, марша вогӀийла. Маршалла ду, массаьрга. Барз хӀун деш ду шу? Меттан аш дӀатевжина. ДогӀу ду догӀуш. Хаза дац ара. БӀаьстен догӀу ду. Ло дуй шуна? БӀаьста. Абу Кирилл. Ло дӀадаьллий цигахь, Барза? А, ло дӀадаьлла уже, зелёнка ша дӀабаьлла. Иза хи ду вайн чӀаралаца. Наводнениш ма яц Россия? Эла хьошар эц хи тӀехь долу Ӏедал, и начальник ГИМСУ хӀуй. Цо тӀекхаьчча, хан йоцуш кхо-диъ баьлла, хи чӀогӀа дукха хир ду бохуш, тӀаьхьа дуьйцуш дуй. ХӀора шарахь дийцам дуьйцу цара, цара. Хьалха шара и дийца, дийца, вообще ледара хилира хи. Обычно Ӏа дӀадугӀуьйтуш бӀаьстенехьа, и потопаш ма хуьлу цигахь. Хилам хуьлу хӀора шарахь кӀезиг, кӀезиг долуш, кӀезиг долуш, тӀаьхьа дан ду и. Хьалха шара, эца Казахстане дӀахьийжош, вукха дӀахьийжош, духка моьтту суна цара. Хьалха шарам лайнаш хилла дац, ледаро дара Россия лайнаш, хӀора шара дукха лайнаш ду баха хӀума ду. Эца. И бежнаш долуш хӀума хьо волчу агӀор дац? ХӀун ду? И цхьа бежнаш цамгар кхетта, Новосибирск а цӀа агӀор, короче, нехан керташ йолу бежнаш долуш къаьрда ду-кх цигара а доьгӀна. Дела, хӀокху дӀанехьа цхьа километр 70 юьте ярташ эццахь цхьа нохчий тӀекхаьчча, цхьа шай цхьа чӀогӀа цхьа балеш дӀайолаелла боху, дуьйцуш ма вуй, шачаш оьхуш. Хьан дац, ба дац, кхана мегӀий тоха дезаш, тхайча мегӀий тоха дезаш ду, хӀур ду, пока ма дац тхо долчу агӀор. Вай, со къаьда ду цигахь, адамаш арадуьйлуш дац, дуьйлуш, тӀаккха забивать деш, пиар царна гойтуш дара цара, Россияра. А новости дӀайира со. Адам хьалавоьттина шайн бежнаш ма дай, ма дуьйтур дац, полици, хи да, ветеринараш ара а бойла. Дага а деш, лаьтта духкуш, короче, бежнаш къаьда ду-кх цигахь, яш цамгар яьржина. БагӀам хезира суна, и чу кхуьйсуш яра, и ахьа яйтира, цхьа ма яйтира суна и видеош. Къаьда ду цига дерг. Делахь суна и хӀокху хьалха шара бакъдерг дийцича, цхьа ши шо догӀу дугӀна даьхни хӀокху дӀадаьхна остров тӀехь хилла и болезнь. Леш дара церан бежнаш, церан реально леш дара, уьш цара дӀадегӀира. Дестина даьтта долуш йолу бежана хӀума уьш ду леш, а гӀийлачарна хӀума цул бӀаьста йовхо ма йиъна, и температура яц хьала а йолий, градусник царна хьаьжча. Иштта леш дара церан уьш. И цхьа угол яц, остров, угол. Эца дуьнда хьадогӀуш, остров йоккха-йоккха, протяжении километров 30 там ю остров, ширина, может, 5-6 километров, плюс-минус там больше, йош меттигаш ю уьш. Эца остров тӀехь и цхьа агӀо егги и леш бежнаш къаьда дара церан. ДӀадегӀира цара, нохчий бу царна юкъа хьакхабеллера, уьш цара голов 250 дӀадегӀира. Эца остров тӀехь ду, тхо долчу а сехьа даьлла дац. Иштта хӀума ду, как переходящий болезнь моьттуш, царна хилла. Эца гойтуш шайга меттиг яц, цигахь хӀур дан леш дац, айдо дӀа а догӀуьйтур ду. Цхьаъ хӀума лор дӀадолуш дерг дац цигахь, дац, бере и ду-кх. Цхьацца болу нах бац, и прививкаш ца йойтуш боху-кх. Эцара даьхни делла болу нах бац, и гӀазкхи поголовье дӀа ца язйо. Так, эца 20-30 голов, все 50 голов дӀаяздина хуьлу, а до 150, 200 голов лелаш хуьлу церан. ТӀаккха уьш прививка ца еш леладо, тӀаккха царна болезнаш хуьлу, тӀаккха дӀаяьржа и. И сом ца дала дац иза головы, и ветврачиши, тӀаккха и налог, малог, дукха хӀума ду цигахь. ТӀаккха кхано гон полная проблема нахана. Да, бакъ ду. Адам дац иштта ма дай, адам хӀора шарахь сан проверка хьажа везаш, вай нохчий цӀа а ца охьавожа ца воьду и больнице. ХӀара гӀазкхий хӀора шарахь чекхбовлуш бу уьш, хьовса уьш. Не, мне больницу надо, проверяться надо бохуш. А вайна иштта маьнга тӀера охьахуу, тӀаккха воьду больнице. Иза ма ю животный массо а. Тич да? Бежнаш вовшийн контактировать до, и всё. Иштта и церан переходить деш, леш, леш, полный дӀадерира цара даьхни, остров там пхи-ялх гурт. Мах тоьхна юха, и цхьа цамгаре юххе кхечу вукхана цамгар кхетар юй? Тоьхна мехий детташ цара, массо а ма дира цара, дома а да, леш тар уже. Всё, и дукхун дигахь хилар. ТӀаьхьа гойтуш дара селхана, хьаьжира со новости чохь российский. ТӀаьхьа гойтуш дара, шайн нох доккхуш, шайн загонехь дара, берриш дестина даг доккхуш, дац, короче, уьш цхьаъ хӀума хилла дац бохуш, нах шайн дерг вац, комментировать деш, дӀадерг хьабаьхкина уьш, бу, дуьхьал бевлла, короче, дӀакхоьхьуш, КамАЗаш тӀе дуьтуш, дӀакхоьхьуш, йистах дохуш, цигахь дай а дуьйцуш, короче. Лаьттах дохкуш, даг боккхуш бара. Шайн бежанаш. Фермерш бац, крупный фермерш, царна хӀумма хуьлуш дац бохуш ма бара уьш дуьйцуш. Селхана, я Мирон, фермерш бара кхунна. Бежанаш КамАЗаш тӀе а тоьттуш, йистах дохуш, уже ор даьккхина, цигахь боккхуш, дӀакхоьхьуш боккхуш бара. Пха хӀун лера, хӀокху аьлчи, Ахтубинск ю те, Харбали ю те, эца поезд, эца уллехь бохуш, цара и поезд сбивать деш, Ӏедало шайца барт бина. Иштта дуьйцу цара суна. Поезд бу, къаьхьа де ма хуьлу цигахь и Астраханская область, эцар, и байнаш поезд сбивать деш, цара, короче, Малайзию дӀадоккху цара. Нахе дӀадоккху, ну, цара 1000 рублей делира моьтту суна, и дӀадаьхна долу байнаш шан дац, и Ӏедало дӀаяздина далахь, байнаш дӀаяздина дуй, не просто так цара ду аьлла. Сельсовет дӀаяздина далахь, цара хьалуш дара ахчанаш нахана. Хьокхара и болезнь ялахь, яцахь, ну, хӀокху тхо доцуш хилла остров тӀехь йолу и дуй, и стопроцентный байнаш леш дара. Это лоьраш анализ хьабалош районера. Хьаьжчи цхьа а причина ца карайо цара, цхьа болезнь ю алар цара, и то хуьлуш ю, цхьа зимичан хуьлуш яра, и байнашан цхьа хӀокху даккхий байнашан кхин причина ца хаьа, тӀаккха вукхара шаьш массо а потерять йолчуьра лучше дӀадайра царна даьхни, дӀадоьхкира, бойнаш дӀакхоьхьуш дац. Это стопроцентная болезнь дара, и причина ца хаьа царна. Я отравить дина ца хаьа, я хӀун ду ца хаьа суна. ХӀунда аьлча именно и прививка ца еш, лела даьхни дац, а дикий даьхни чу ма ца дохкалой уьш. Иштта цхьа, иштта вольно дӀа а лелийти, тӀаккха кхано болезнь гучу ма яьлла, пал хуьлу суна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вассалату, вассалату, вассалату. Алейя иммиграция, кавычку икра, амма баъд. Ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Кайфа халика, ахи? Марша вогӀу, Буту. Ле, марша вогӀу. Цу дӀа ца аьлча, со волу, со хӀо чохь ладугӀуш болчаьрга, цаьрга ладугӀуш Ӏаш болчу, къайла беш долчу цаьрга, Аллахо кхел йойла шуна. Аллахо шу каш доккхур дерг цунна, и тӀе латташ долчунна кхел йойла. Шу дакъа лоцуш, иштта барам хьалоцур болчунна, зикар деш верг а цигахь массарна, и стаг дӀаверзош мел дакъа лоцур буй цунна Аллахо кхел йойла. Со ийман чу веана, иншаллах, марха бутт дӀабалале, тӀаьхьара кхаа дийнахь. Аллах ца гӀо, кӀай йолуш. Каш доккхур долчунна опасно ду дуй? Ду де, ду де, иза декъо шу. Кхоччохь хӀокхахь дан зима экскаватор доккхун, цунна хӀун ду те? Экскаваторе шен коленвал баалой, коленвал юкъа лах болийла. ХӀун дан деза? Вачки чу хи чу вала веза, хӀун дан деза? Дийча дӀа а ца вуьлуш, хӀун дан деза? Юьртан йисте охьа а веллина, вахкалийта веза Мусас санна. Къинош ду аьлла. Хьо Жабраилович ван веана, хьайга лийча а вай, дӀаволла аьлла, дӀаволлийтина. Жабраилович юхавеача хаьттина, якар, короче, цхьа Аллахьан хьесталла а воцуш, Аллахьан Ӏибадат дина а воцуш, цхьа муьйлуш сакъоьруш лелла. Якар, короче, дӀа ма воллийтара аша бусалба дине аьлла. Хьуна ца хаьара аьлла, Аллахо шен маста йолчун гечдойта ду. Короче, по масти ву аьлла кху Аллах, шен масть елча геч ма до цо. Даккхий хӀумаш. Даккхий хӀумаш ду, даккхий хӀумаш. Нехан санна. Дера ду. Цу якарийн гечдина, суна зезагаш дохьуш дуьхьал ван везаш ву-кх Аллах. Шен дин ма-дарра дуьйцуш волу. Даккхий розанаш дац уьш дохьуш. Дийний волуш, хьо дийний волуш, Фирдовс чохь ма вай хьо. Каш тӀе розанаш дахка мегий тӀаккха? Мега, пайхамаран суннат бу-кх, новкъа воккхуш. Розанаш ду. И цигарахь догӀуш ма ду, йоккха просто. И барам тӀехь хӀоьттина воьдуш, и розанаш карахь букеташ лош тӀаккха дӀаэхар, и нормально хир ду-кх, дуй хӀума? Де ду-кх, де ду-кх, и 100%. Боьрша стагана. Зудчунна ца мега. Винокаш яц, винокаш дагайогӀу гӀазкхий. Цигара ду-кх и суннат, ма ду, пайхамар. Ду де, просто боьрша стагана ца мега, просто зударшна. Ну, боьрша стагана мега, зударшна дахка ца мега. Зударий, короче, шен хӀума ма эцар ду со, бля. Жоьжахати тӀе болуш бу всё равно. И венок йиллар ма чӀогӀа хир ду, дуй? Дакъа и барам тӀехь дӀахьуш йолу венокаш дагайогӀу? И 100% пайхамаран суннат ду-кх, тӀаьхьа новкъа воккхуш, зезагаш. Хьадис ду, хьадис ду, Абу Тай, мила ву Абу? И хьадис ду, и каш тӀе диллина долу, дитт далахь, хӀуъ ялахь, и цхьа хӀума яц, якъ яллалц цунна бартхо хир ю аьлла. ХӀара Абу Талхьи ас хазахеташ тиллина ю, цӀе чӀогӀа. Яккха бахьа ахь, цӀена яккха. Аллахо шен тӀедиллина никахь дуй, и хьалдоккху долу шекара хилар Абу Талхьи. 54,70 хьадис ду суна Бухари. Муслим, Бухари сборник чу ваьшта. Кан дешта цара походашка вогӀун. Буйсан тӀе леташ. Нагбоник буй, вогӀун, цхьа бутт баьлла, ши бутт баьлла, ца вечу. ТӀом бина вуй, тӀом бина ву. Ле мехка ала дезаш ма ду цигахь, дуй? Мелла кӀеда ала дезаш ду, лай. Мелла кӀеда дац, нежно. Уллохь сурат доьшуш нах дац, и лай мехка вай алуш ма дац, да, ма вац. И «Къул хӀуваллахӀу ахьад» бохуш, и ала бохуш, и ма дог. Мелла нежно дийца дезаш ду-кх и, да, корта боккхуш бала нежно, да? Салам луш нах дац, «Ассаламу Ӏалайкум» олу вай. И «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла ала дезаш ду. Маршалла ду шуьга, Ӏуьйрдиг хуьлда. Маршалла. Маршалла. Ва, ца дуьйцу хьадис, со шад маршалла ду аьлла, нуьра хьадис дац, дӀавоьдуш. Аьлла, ла. Ну, Абу Талхьа, пайхамар волчу вахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарга аьлла, иштта сийсара гатта дӀаваьлла ши аьлча. Пайхамарс аьлла: «Эй, вай нус ат никахьийтирий ахь как следует?» аьлла. «Дерриг, иншаллах», аьлча. «О, Аллах, благослови их», аьлла вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КӀант вела веанарг вац, цуьнга хӀокхо дуьххьара хаьттинарг. Цец яьккхира ахь сийсара, ат никахьийтирий ахь аьлла. Машаллах, бра. Йо, хаза гӀиллакхаш долуш ма хилла. Наверное, ду, Абу ТӀалхьа. Дукха сахьихь хьадис ду. Интересный дерг, и дакъа дӀалачкъийна, зудчо и боху ма байтина, цуьнга и дуй ахь дуьйцуш дерг? Ду, ду, 54,70, Сахьихь Бухари, Муслим сборник. Дер ду, дер ду, борз, цхьана вахана цӀа веана кӀант велха лохун дац, короче, раз. Зудчо, короче, раз хьан чу ма веана, дӀахьаьвзина, схьахьаьвзина дац. Яхьа хьалха а тоьхна, раз, короче, метта а такхийна, шайшина буьйса дӀа а кхаьхьа, дац, са хиллалц. Йо, Ӏуьйранна, короче, делахь кӀант дӀаволахь аьлла-кх зудчо, дац. ТӀаккха юха хӀара вахана, шен доттагӀа волчу. Делахь кӀант дӀавели-кх шен аьлла, дац иштта. Эр ду-кх ша, цхьа вон хир ву, вукхо тӀекхоччуш а, вукхо сразу. Сийсара хьайн зуда дӀанисйира аьлла-кх. Представь, хьадис ду хьуна достоверно. И хӀума муха хир ду, дӀадолу и хӀумаш хала ма бу и. Бусулба ца бе. Халиф, номер дӀаала цуьнга. Номер дӀаала. Вай, хӀинца экран тӀе хӀоттор ду, бисмиллахир-рахманир-рахим. Марха баттахь ца деш ца долар. Достоверно дӀадешалахь, со гал ца долу. Так, Бухари чуьнаг ду. Сахьихь Бухари, 18-я глава. Так. Так. Сахьихь Муслим чохь ду шуна, ца бу, да? Астрагва, суна важа нисси номериг деза. Шорта ду, кхин а ду уьш, кхечу сборникаш чохь ма ду, Риядус Салихьин чохь ду, Бухари чохь ду, Муслим чохь ду. Короче, суна хӀара деза. 3000 нет. Чохь массарна хьадолчу тӀе ду. Вай къаьхьа ду хӀара, Абу Талхьа волчу метте яц. Вайн 54-70 деза нисси дуьйшур ду, къаьхьа ма ду хӀара. Так, Сахьихь Бухари. Вообще, пурма ма бу, дела ма яхьа. И хӀумаш, авал и. Вообще, палли, короче. Бусулба нах ца беза кхана, дуьйцу, ша дика дин бехк. Вообще, дуьхьал болу, дин тӀе ца лацийта. Так. Цуьнан хӀун мудрость, хӀун ду цигахь, со ма ца кхета, и хӀун ду мудрость, хӀун ду цигахь? И мудрость, хьан мел велла вала, и никахь ду, и коьртаниг и ду-кх. ХӀокхахь дӀадогӀуш ду, хьажал. 54-70. Сборник ю шуна, Сахьихь аль-Бухари. Хьажал, глава об Вообще, юкъа, именар, юкъа ву хазна сан. Свобода, свобода, Шу сон дика шуна. 54-70. Сообщается, что Анас, Анас, Анас ибн Малик, да будет доволен Аллах, сказал: «В своё время у Абу Талхи заболел сын, а когда Абу Талхи не было дома, он умер. Вернувшись, Абу Талхи спросил: „Как мой сын?“ Умм Сулейм, мать ребёнка, сказала: „Сейчас он более спокоен, чем раньше“, и подала ему ужин. Он поужинал, а потом вступил с ней в половую близость, после чего она сказала: „Похороните ребёнка!“» Наутро Абу Талха пришёл к посланнику Аллаха и рассказал ему обо всём. Посланник Аллаха спросил: «Вы провели эту ночь вместе?» Абу Талха сказал: «Да». И посланник Аллаха сказал: «О Аллах, благослови их!» Впоследствии Умм Сулейм родила мальчика. То есть, важа дӀавоьллина, кхиниг вина, сразу цунна тӀехьа хьала а болу, никахь а маьнги гелатетан. Анас сказал: «И Абу Талха сказал мне: „Отнеси его к пророку“. Послав вместе с ним несколько фиников, пророк спросил: „Есть ли с ним что-нибудь?“ Он сказал: „Да, финики“. Тогда пророк взял их, разжевал, достал разжеванные финики изо рта и положил их в рот младенцу, назвав его Абдуллахом. Аллаху акбар! Абдулла, цӀе тиллина хӀокхо, сразу. Дин жин бер дац, дуьнен тӀера долу. Цунна шен яхкел багара юьлуш йоцуш йолу, короче, цу багара яхьа. Финикаш Ӏийша, ме беран бага Ӏиттан кел дуьнен тӀера долу. Ну, важа, короче, сразу лаьтта таӀанаг. Бабы нарожают, кхузара догӀуш ду аса. Иза яри? И ещё нарожают боху, цигара ду-кх иза? 100% суннат ду-кх иза, бабы нарожают. Иза вацара, чухваьккхаш верг вацара уьш, дедо гӀорг, мила вари? Жуков вацара. Цо тӀег-тӀегара штабелями вахьа пулемётчикаш бац, немцой цара дийна бисарчара дуьйцуш ду-кх. Кукуха дӀайодара шайн боху, къаркъанаш буьйлуш дац, декъа дац, охьахьоькхуш, хӀора дийна штабелями. Хьабохуш цхьа штабеля, цу декъе, тӀехула декъе охьадохуш. Около 600-700 тысяч голов охьабиллина хӀокхо. Бабы ещё нарожают, бохуш, дӀа чухваьккхина. И кхузара хьадогӀуш ду-кх и, И мать ребёнка чӀогӀа хилла хьуна, хилли? А, да, да. Зуда яц, жена ца боху, супруга ца боху, мать ребёнка. Короче, и ду-кх кхузахь, и никахь динарг, и ю-кх кхин мать. Цомгушчул велла хӀума дуьйцуш дац, ду, именно хьалаэбнарг. Ну, Бакъой массанал ше чохь гӀовгӀанаш кӀордийна, садукъ дина, дӀакъажина хӀу кӀордийна, къотӀойна уже. Муха велла ца дуьйцу цара. Ну, вообще, кӀордича толча а, и гӀовгӀанаш, меллаш садукъ дина. Вай, дела, и хьалха дуьйцу нах, и цхьа мила ду, и цхьа бер дала а делла, юха тӀаккха и маьнган кӀел а теттина, юха и пайхамар виъна шайна ца хоуьйтуш нах бохуш, цунна и яам охьайиллинера майрачо, зудчо, юха тӀаккха и яам охьайиллина шайна яам яа аьлла, тӀаккха юха яам юуш ца хилла, и кӀант мичахь ву олуш хилла пайхамарца. И кӀант ша ловза вахана, типа, гӀиллакх лелош дац, эцу пайхамарца бохуш дийцара и. Юха тӀаккха Жабраил малик даийтира, Жабраил малик даийтира хьоьга, и кӀант хьаваллалц, хьавалваллалц яам ма яа аьлла хьоьга. Юха тӀаккха, иштта тӀаккха, цо, короче, и кӀант хьаваийта аьлла цара. Пайхамарс аьлла, и кӀант хьаваийта, яам юур яц. ТӀаккха цуьнан маьнган кӀел хьала а теттина, хӀара велла ву, иштта хьо хьоьца гӀиллакх лелош, аьлла дуьйцуш дара, и хьо чу варна, иштта тхайга варна гӀиллакхана аьлла, иштта тхан тезет ду, хӀара ду ца ала бохуш. Иштта дара и дуьйцуш, и хӀума мичара даьлла те, и? И сказкаш бен, вай мотт буьйцучара, и сказка бен бакъдерг цхьа а дуьйцуш ма дац. ЧӀогӀа дац, хӀинца и пайхамар чу виър, варна, и тезет хӀума дац, бер иштта ца хаийтарна, и дукха деза дош, и веза вош, и гӀиллакх дац, цара лелийна долу гӀиллакх бахьана долуш, иштта боху, цхьа иштта дийцар и. ХӀара хӀу, хӀара, в общем, и кӀурма, и хьадис. Я вообще. И иштта дийцича вай нохчаша вообще атта яруьйтур ма дац, и пуьчаш ца баьлча. Кхин выход я ма яц, и пуьчаш буьтуш хӀинца хьабахьаш ма бу. И ма дац, дела дац. И цхьа а хӀума дац, и деш долу хӀума дац, хӀара Абу Талха, Дела реза хуьлда, иштта достоверно хӀумаш Ӏа дуьйцуш. ХӀинца ойла е, тхан тезета иштта. Пайхамар лелийнарг дийций вай, лаций хӀума муха дуьйцу? Ойла е. Вахойшнаш, баккхий нах болуш, лехьа лаьтташ кегий нах болуш, а? Воккха стаг. Ваху. Пайхамарс лелийнарг дийций вай, дац, тхов тӀе велира, со дӀахьаьжча шина кибарчиг тӀехь хиъна Ӏаш вара бохуш, дац? Представь, ойла е, бала. Къилбе Ӏа а вирзина, иза болх беш вара. Нужда еш, по большому. Дела, я даю вообще. О, ша массаьрга пашвал цига ма берзабе, къилбе пашвал берзабе, ва ма хаьа боху, ша долу хьадис я, и ду кхунна. Сонтахой тхов тӀе хьала а ваьлла, ши пашвал цига дӀа а берзина. Ши фугас вилча гучуваьлла кхара, представь, де. Сонтахой тхов тӀе иза. Хьо, и фугас, аса миччанхьа юьллуш лакха, тхов тӀе, аьлла, дӀахьаьжча, вообще дӀасаца, вуьйцуш лаьтташ. Миччанхьа фугас И суннат дац, и тӀаккха суннат дац, иза лело мегаш ду-кх, вай а дуй? Суннатхошка вахча тхов тӀе вала веза кхо. Суннат кхочушдеш. Сонь цхьа вовшана. Суннатхой. Лами, тхов тӀе ца вала. Хов да вала, пайхамаран суннатехь фугас сила. Мичара карийна те, Абу Талха, Талхи? Мичахь карийна те, чу кхиссина, шаьш чу кхиссина ду цара уьш? Сахих Бухари, Муслим, хьадис ду, 145-й, 148-й. ХӀинца вай дӀадоьшур ду, бисмиллахӀ. Салан, и бани чохь лийча дуьйцуш, со вообще цецваьлла, хала меттавина, и органаш юьйцуш, массо а юьйцуш, цо ардора, важдора бохуш. Хьавал, вообще, кӀур бу, Дела, боккха. بسم الله الرحمن الرحيم. Глава 6, Сунан Абу Дауд чохь ю, Сунан, Сахих аль-Бухари, Сахих аль-Бухари, Сахих Муслим. боху, короче, ма беза бе бохуш ю шуна. Так, Сахих Бухари, пророк, Цара и хӀара чу кхиссина хӀумаш ю, дӀаяха йиш йолуш ю уьш вообще, къайла йолу и са скриншот шу, хӀума дан деза царна. Твоя уже крутить ма ду, дӀаяхча интернет чохь ма ду, цунна доьшуш ма ду, ваша, кхаъ дӀадахале бохуш. Сообщаешь, ДӀадалур долуш ду я чуьра уьш вообще, интернет чу дӀадалур ду уьш? Да, ну, дам далур ду цаьрга, но ша болу книгаш ма ю, тысячами, миллионами книгаш ма ю арахецна. Уже уьш дӀада йиш яц. Так. Цундела адамаш иштта хилла уьш, иштта лелаш. Уьш и цӀанбан вариант муха дара? Иштта цӀанбан вариант, хӀуно цхьа цӀандан йиш йолуш хӀума ма дай и, шаьш паллера аьлла. Ну, уже дахам дац цунна, уже яздина. Со отрицать деш верг даже бусалба ма вац. Отрицать дан йиш ма яц и. Вот, да, тӀе ца лаца, бусалба лоруш вац вообще. Так. Так, вот. Цара обычно недостоверно ду иза, дац уьш вариант, хасо. Дела, хьочур хьа цхьа хьадис лоцуш вац, бусалба вац, сахьихь сборникаш йолуш, хӀокхуш, короче, подтверждённо уже, дӀадаха, схьадаха йиш йолуш. Так, хӀара сборник, хӀара главаш подряд ца еш, хӀара иштта кегаре хилийта дац, хӀара подряд де ца магарош. Нет, короче, цхьаъ цхьанхьа ю, важа вукхунна, цхьаъ цхьанхьа ю, важа вукхунна. Специально дац кхийсина. Так, 4-я глава. 145-я, дари. А, да, вон, вон, просто чохь бина урт бац. Хьо ца кхетийта, ду, хьо тӀехь ца кхета. Так, на крыше Хафс. Хафс ма яцара, хӀун яра, е? Иза муьлха зуда яра, е? Оккхе дӀалачунах догӀу 100%. Гена ма доккхи хара ишнаг. О, чохь дуьйцуш хезна суна, и цхьа дуьйцуш, иштта хезна ма дай суна, кибичкаш ца бохуш, цхьа гӀади бу. Ага, прямо тхов хьалара. Деш надёжно ма хуьлий хӀума. Сборник шаьц хӀинца яздерг, гой, кхечарна чохь кхечу номер ца хила меги, и ю кхузахь проблема, специально дина ду кхара. Цхьана сборник чохь кхечу номерца хуьлу, вукху номер, вукхунна чохь кхечу номерца хуьлу. И специально кегина. 163-й. Ох, кхахьар ду кхидӀа. Так. Представь, муха кегина уже. Касается. Деда, хьола, так. И цуьнан цӀе хӀун яра, дагадогӀу, зудчун цӀе хӀун яра, 145-й хьадис сан дара ма вац, 145-й. Сахьихь Бухари. Ца дац вай иштта. Так, и цуьнан цӀе хӀун яра те? Хафса яра? Пророк. Хафса. О! Оригинал, это просто кхечу номерш царна, слова Всевышнего Аллаха. Сообщается, что Айша, да будет доволен Аллах, сказала: пророк скончался, сообщается, что женился. Сообщается, что Абдулла ибн Умар, да будет доволен Аллах, вот, однажды я поднялся на крышу дома Хафсы и увидел, как пророк справлял нужду, повернувшись спиной в сторону Киблы, лицом в сторону, чу ца хьанца мулланаг дете, чу глава 4-я, дӀахӀотта езар. Так. Сажаем чуть-чуть, да, хӀокху, да. Постоянно, слышишь? Доккха хӀума дац хӀинца, хӀокхахь яздина ду хӀара. ХӀокху чу ваьлча, уже дӀадаьккхина те цара бакълаьрчу чуьра. Мел дам дац. ХӀокхахь главное долуш ду. О, то чохь ду, Сахьихь Муслим чохь ду. Ма дер да, шайн дер да, хӀокхахь главное яздина ма ду. А тогда, короче, как бы, ага. Четвёртая глава. Сообщение. ХӀокхахь главное, хьажа, яздина ду. Чу ваьлча. Хьалавах, хьалавах. Чу ваьлча, представь, де, хӀокху хьажа, хӀокхахь долуш ду хӀара, хӀокху глава чохь ду аьлла. Хьовсийша просто. Чу ваьлча, чохь дан а дац хьадис. И муха хуьлу да? АллахӀе боху бац хӀара. Дера бу-кх. Прикинь, де? Да. Хаза болх беш бу аша. А я шайтӀанаш дӀадихкина ду те хӀо баттахь? Так, всё, иштта хьовса. Химчистка еш хир бу. Стопроцентно. Стопроцентно ду хьуна уьш. Делахь дам дац, дӀадаьккхина цара шу, представь, ден бийца. Хьажа, главное, хӀокхахь ду хӀара яздина. ХӀокху четвёртый, Сахьихь аль-Бухари, глава 4, что пришло относительно домов жён пророка. ХӀокхахь сообщается, что Абдулла ибн Умар, да будет доволен Аллах отцом его, однажды поднялся на крышу дома Хафсы и увидел, как пророк справлял нужду, то есть фугас вуьлуш вара. Повернувшись спиной в сторону Киблы и лицом в сторону, он один, пророк, откуда выходит рог шайтана, он один, иза дага ма ду, да ма ду. Шен де до хьойлаш, просто представь, да, шен цо чу ваьлча, хьо чохь дац, хьо чохь хила дезаш ма дуй, и цо экран тӀехь гуш хилла. Это. Хьовсийша, да? Эцна линкош, химчистка, это. И ваш хи кам боху, да, цара? Варуш, ялх варуш, иза дӀадаьккхина цара чу. Прикинь. Да, хаза гӀуллакх деш ду. Справление нужды в домах, глава йоьшур ю-кх, да, справление нужды в домах. Иштта дӀахо. О, кари хӀинца карина. 148-й хьадис ду. Сообщается, что Умар ибн сказал: «Однажды я поднялся», вот, та дукхашна, Сахьихь аль-Бухари. «Однажды я поднялся на крышу дома Хафсы по какому-то своему делу и увидел, как посланник Аллаха справлял нужду, повернувшись спиной в сторону Киблы и лицом в сторону Шама». То есть, хеташ шо хой, мича яздина шен движение. Сунан Абу Дауд чохь ду шуна хӀара. Сидя на двух саманных кирпичах бохуш, ма-дарра дуьйцуш ду шуна. Так. Хьажа, кху чуьра иза дӀадаьккхина. Запретил нам справлять, поднялся на крышу. Ца, вот. 12-й хьадис ду шуна Сунан Абу Дауд чохь. Сообщается, что Абдулла ибн Умар сказал: «Однажды, когда я поднялся на крышу дома, я увидел, как посланник Аллаха справлял нужду, сидя на двух саманных кирпичах, повернувшись в сторону Байтуль аль-Макъсид». Макъдис ю. Короче, хӀара цхьана тхов тӀе ваьлла, цхьа дӀа пайхамар хилла, короче, саманный кибачкаш яхна, фугас юьллуш гина-кх цхьа. Миччанхьа охьахууш ма хиллера. ЧӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш. Сахьихь Муслим. Ма, и дӀасаца хьажар а суннат ду. Цхьаъ хи вогӀур варий, цхьаъ вогӀуш вара, бер догӀу, я зуда йогӀу, я воккханиг вогӀу, короче, вообще цхьа адам деъча иза вон цхьа арахе. Миччанхьа дӀа муха туьйлур ю, дебил ша ма яр йолу. Цо шорта сборник, шу пока дӀадахаза дурш, цхьацца деш, цхьацца йолчуьра дӀадаьхна. Так. Хасаев Муслим, седьмая глава. Так. Ас-Сунан Абу Дауд. ХӀара ю шун приход. Силсия хӀун аьлла, хӀара сахьихь хьадис ду шуна. Так, хьалсар. Передаётся, что от Абу Саид аль-Худри, что один человек пришёл к пророку и сказал: «Кто из людей самый лучший?» На что он сказал: «Самый лучший из людей — это тот, кто делает джихад на пути Аллаха своим имуществом и своей душой». То есть са охьадуьллуш, иштта, хьан имущество. Затем верующий, который живёт в каком-либо ущелье и поклоняется своему Господу, не причиняя зла людям. Ас-Сахих, Сахих 1531, цу тӀера хьадогӀуш. Иза пришёл, почему они боятся? Цхьа приход дера кху чохь, карор дац. ХӀокху экран тӀехь дерг дезара суна. ХӀара дуй. И он, отправляясь, справил нужду, сказал: «Поистине я слышал, как посланник». ХӀара ю шун приход, а просто чу ваьлча уже дац кхаьча, чу ца гойту кхаьча, чу ваьлча. Так, все слова. А, дац, хӀара дац. Короче, хӀара дӀадаьхна шуна, экран тӀе бан ца хӀутту. ХӀокху хьовсийша. И он, отправляясь, справил нужду, сказал: «Поистине я слышал, как посланник Аллаха говорил: если кому-то из вас нужно справить нужду после того, как возвестили второй призыв к молитве, то пусть начинает, выделяет себя, исключая остальных, а если он так поступил, значит, он предал их, никто не посмотрит вглубь дома. Разрешается человеку, верующему в Аллаха и последний день, совершить молитву, когда ему требуется справление нужды, пока не освободит себя от этого». То есть, со хеташ ю? Юха доьшу шуна хӀара момент. Разрешается человеку, уверовавшему в Аллаха и в последний день, совершить молитву, когда ему требуется справление нужды. То есть, хачич бала болуш, бохуш, балахь, чиш дагӀа, дуьйцуш там бац, амма со хьалакхуьучу соьга мегаш дац олуш дара кхин. Шуна а хезар ду, иштта, аро гӀуллакх долуш ламаз дан ца мегарх, хӀокхахь мегаш ду боху, мегаш ду, короче. Чохь хаза суннат ду кху пайхамаре, саллаллаху алейхи ва саллам. Главное, хӀокху массаьрга иштта циге вирзина, гӀуллакх ма де бохуш ма дуй, вара ша долу хьадис. Пророк нас учил даже очищению бохуш. ХӀокхара ша вон сонтахош тхов тӀе хьала а ваьлла, шен аппарат дӀа а яьржина, шен гӀуллакх деш вара. Не дозволено, муха дара, что дозволено Юпитеру, не дозволено быку боху. Церан хьашт хӀума хилла яц тӀаккха. Дера яц. Цхьана меттехь, цхьана хьадисехь, хьоштагӀа вогӀун аьлла дац. Но цхьа нехан махка бохуш цхьа. Цигахь ду, хьахин, жуьгтий-пугтий буй, уьш болчу воккхуш. Цхьа иштта меттиг яра церан. А шайн хӀокху цхьана хьадисехь, хьо любойчу ара а волу, дӀасацахьош, уьйтӀа дӀахьайточу, шу хуьлу лелла кхара, дӀакхаьчча. Абу Халид, хьажа, и цхьацца YouTube чохь хуьлу олу каналаш, ну, вот бусулба нах бац и. Ян давиш, ман давиш, бу шорт буш, чохь чу волуш хуьлу олу. А чу муха волу вообще, мича, царсан канал ю церан, хӀун ду? А кхин хьо хезира хьуна аьлла. Килла, 1998 год, хезаш ву? Ваза, циган чохь вара. А, сон. А, девлла те шу, яха. Йо, йо, мах ца бе. Ну, всё, короче. Хаза ла ю, сейчас она, ай, башли, каср, я сети. Вот, цхьанна мал хьажа вукх дин. Ло, догӀа ша айк хуш. Ша да токха даг. Уф, вай дехча Абу Халиф, хьажа, и цхьа канал шо YouTube чохь оцу царна тӀом беш чу волий. И чу муха вала веза, в общем, и хӀун ю, шайн хӀара сан канал ю церан, хӀун ду? А, и TikTok чохь хуьлу уьш, уггар дукха жихадисташ TikTok чохь бу. Уьш со, даже хӀинца со уже лехочам, уьш карош бац. Цхьана жуьгтий цигахь уьш ма-дарра дина дуьйцуш, хьо хезий уьш церан, ямарт лоцу дини. Иштта уьш опасно хӀумаш ю шуна, кхара ма теша. ХьастагӀа чу вогӀун чен цхьа хаза голос дина, зударий голос дина. Смотри, Элька бохуш. Йо, жуьгтий зударий бац царна. Орча мотт хьоькхуш. Олуш цхьаьна тӀекхаьчча со. Йо, аса элира кхаш хьо. Бусалба вуй хьо, вуша, бо, ша дала айт хӀума обал деш, бусалба. Вала хьо зударш дӀа ца аьлча, со волу со. ХӀокхунна шу изнасиловать дан мега шуна. Шу секс-наложница дан, шу рабынаш шина, шу йохка мега шуна бо, дӀа чу етташ волу со. Ой, хьабаьхкина, Христа де, суьйли хьабалина бригада. Это не чеченец, это горский еврей бохуш. Мы 2 года за ним наблюдаем. Иншаллах, ему недолго осталось, мы над этим работаем бохуш. Цхьа хӀума шуьца хьай, представь, суьйли юха 100% Дагестане. Опущенный, блядь, акцент царна. Так, короче, хӀара полностью я за это, хӀара ведущийчун хьесталуш. Около 2 лет дар бохуш шаьш дистхуьлуш долуш, иштта хьа а волуш хаза. Ты шмара, ты шлюха, сучка бохуш, цу чу тӀе волуш, бусалба даг болна гучу ца воккху. Иштта, короче, и боху беш бухуш, да, а буй, жуьгташа мо. Ю гучу шаьш кего ца йохуш, иштта дин зани. Азал проститутка, иштта бусалба бела, хӀара дийр ду яхкана. ТӀаьхьарий, короче, вукхо со ара ца ваьккхи, жуьгти зудчо. Вукхо ара кхосса боху со, вайшиъ дойза дуккха хан ю, типа ша аьлларг дай, со ара кхосса боху, шайн лергаш дуьйцуш ша вита. Вукхо ша иштта ара ца воккху бохуш, цо бохуш долу ачаш хьабийш долуш дуьйцу дин чохь, хӀун ду ахьа? Ты тоже шлюха, сучка, шмара бохуш, чу дитта, да, ой. Сразу подписку дин цунна, сразу бусулба хила цуьнгахь тӀаккха. Полностью, ас кийра мел йолу диларш яц цунна, аьрта войтарх цуьнга. Цаьрга хаза хабарш дуьйцуш Ӏаш ма вара яра хӀинццалц. Короче, чӀо дика кӀант хила. Шина шарахь иштта болтать йина, сразу иштта дац, Ӏалела Дала тӀе ма дац, вала чекх са герга муха гойту. Да, короче, полный диларш аьрта войтарх ас иза бусалба, и боху, иза ублюдок чуьра. Полностью. На свет Божий. Бусалба дин дац, цуьнан чохь дӀалачкъина долу. А, йоккха, ас хӀинца опубликовать йийр ю, сийсара, просто дийнера ас дог ца деана, дӀахӀотто. И чу ма оха, канал чу кхуссур ю шуна. Такие яккхий вай йойтуш яц шуна. Делозлура яц. И дӀадаьлла шуна цхьанна жуьгтичун, пуктичун. Кхин вай йойтуш. Со дӀакхаьчча, и милла. Халиф, бехк ма била. Вала, муха вала веза хьан? Яза еза шу TikTok. Обычный TikTok ю. Да, йо, йо, я просто из дучу чуа, йо, надо, вендетта, аьлла, канал, да, цу тӀе подписаться де, со дӀавогӀанчи, ижне йогӀур йогӀун, хӀун аьлла, со мичахь хӀу деш ву аьлла, оповещение йогӀур йогӀун. Муджахидаш сайн тӀехь балош, из юхсачу чуа функция. Зарегистрироваться дан деза чохь, хӀун дан деза? А, TikTok яц хьан, яц? TikTok ю сан, сан ю сан TikTok, ну и хуй, обычный TikTok ю. Собар де, ас хӀинца хӀокху чу сайн канал кхуссун, собар де, а? ХӀинца муха хьоста деза те? И хаа ца деза. Прямой хьан хьоста, соьга хьоста, ца хьоста, вуьш чу кхоьссина цхьа дийр ду. Собар де, ас хӀинца канал кхуссу, поделиться ссылкой. А, алло? Так, а хӀокху кхосса деза. Вот, и ду кхунна сан канал. ТӀаьхьа яийтина ссылка го. Миччу яийтина, хьайчунчу яийтина? И вай яздеш долу канал дац, письменный чат. ХӀинца хьуна мо я скопировать дина, хьуна миччу яийтина. ХӀа, хьуна а даийтина кхунас. И тӀетаьӀча сан канал дӀахӀоттий, сан хьажал хьан, тӀетаьӀча Вендетта аьлла дӀахӀуттий. 659. Почти 660 муджахид ду сан гӀошка подписанный. ЧӀагӀлуш ю уммат. Бух суьйли, бух тӀаьхьа. Это не чеченец, это горский еврей бохуш писать. Не, вай дей тӀехь, шай дей дакъа. Шай дей дакъа тӀехь дойлуш. Мы скоро с ним всё решим, бо мы сейчас узнали, где он живёт. Недолго будет вякать, бохуш, суьйли ю петушиный угроза еш. Борша нах цхьа таг е йиш, шен дашта чекхъялиш, цхьаъ неӀ то йогӀур, и важа хӀун яздинг, и важа хӀун яздинг. Головка йоккхур, и шу дукха ма ю, 3000 сов йоккхуш ю чуьса, петушара. Ас и, хӀинца, цхьа хьо чу воьдуш нах, суна хуур ду, я муха ду, цхьа канал чу волуш нах. Суна подписаться да, и подписка, со дӀавогӀанчохь хьуна иза гу йогӀур ю-кх, хьуна гуш хир ву-кх со мичахь хӀун де тӀом беш. О, иза лакхахь цхьа кружокаш чохь дӀахӀуттур ву хьуна, со мичахь ву, со иштта эфирехь ву вац. ЦӀе а летта, красный а летта, хетий, иштта круг болуш, чохь гойтуш хир ву-кх со мича канал чохь. Просто сан канал, и цига лакхахь со тӀетаьӀча, со мичахь валахь цига тӀехь чу валур ву-кх хьо. Мегаш ду. Всё, кхетта. Вай жихад дийр ду-кх, иншалла. ХӀокху чу охьахевшина хӀун деш Ӏаш ду шу олу кху? ХӀорш хӀун деш боху чу охьахевшина? TikTok чуьра видеош, не видеош, уьш дӀаяха еза, ас езий тӀаккха полный. Цац деш. Сайнаш гур ма ю яц чохь. Видеош яц, видеош, хӀумаш, и гур ма ю сайнаш чохь. Хьан закрытый дац, гур ю? Канал закрытый дац. А канал приватный, приватный хӀун аьлла, закрытый аккаунт, лайва подписка дина хьуна. Ахьа, хьуна подписаться дина, ахьа цунна дуьхьал подписаться ца дича, ца гуш хуьлу-кх уьш. И дика хуьлу, закрытый дац. Сайнаг Муджахида канал ду открытый, массарна а ган дезаш. Чу веанчун, вечун, чу видеош ю, чу насихьат дина чу кхуьйсуш. ТӀаккха вай нохчий хьалалера хӀумаш чу кхуьйсуш, склепаш, дукха хӀума ду са чу. Клара вахьара, шорта хӀума ду са чу кхин а дилла. Жимма хан ца тоьа, Аллахо хан яц цунах сократить. Ша гуьйранна хӀун до тхуна. Короче, суьйли дин ца дийцира, дуьхьал бойла бу-кх нохчашна. Шаьш, короче, хӀокху тӀехь вай къоман тӀе охьахевшина, эздит еш, шу туьйранаш ю, ша дин ма-дарра дӀа ца дийцира. ХӀинца ма-дарра дуьйцуш берш. Суьйлийн мотт дуьйцуш йолу, проституткаш, дӀа кегий суьйлийн мотт аьлча, нохчийн мотт буьйцуш йолу суьйле яц проститутка. Сулейманов, Ламаев, Тумсо, Шмунсо, хӀара пидораш йоккха, тӀаьхьа яьккхина йолу. Короче, хӀорш шаьш ца яхь, и угроза, хӀунда аьлча опустить йийр ма йи сразу. Авело пидораса, публичная личность, хӀун яа дина бохуш. Петушиться ма ца дой. ТӀаккха хӀокхара хӀун до? ТӀаккха чу а оьхуш, лелаш йолу хӀорш, хӀара шайн тайпа вовшах ду, хӀорш ю кхара, короче, инкар хӀиттош. Аса дӀа боху, Европехь, любой европейский пачхьалкхехь хьан связи вал, уголовка боккхур бу, уьш цхьа пайхамаре сий, чу пайхамаре цхьа ни хрена яц, цхьа сий яц, чу пайхамар таг яц, ур-атталла таг ца хуьлу шу пайхамар. Хьуна цхьа сий ю боху, шайн цӀога ма дай, дахка делла. Сий боху хӀун ду хаа деза цара, сий дийца волавелча. Боху хӀун ду, цуьнан маьӀна довза дезаш ма дуй. Сий доцучун сий ларлур дац шуьга цхьаьнгге. Любой оха европейский пачхьалкхехь муджахид вац, Аллахьан лом. Уьш связи дала. Иза Дела воккхавара, аса во веки веков опущенный ца вой, со таг вац хьуна. Хьо иштта угрозаш еш, цхьа лелаш, петушиться деш, ши шу чӀогӀа кӀентий. Уьш тхо чу а ду, нахана ца еш угроза, просто связи вале. Хьан ала, иштта, со ар деш ву, и деш ву аьлла. ТӀаккха цхьана меттехь дуьйцу ца дуьйцу, со хьожур ву-кх. Шу гӀад амале Ӏинарш, хета нехан, аша долу нах шайн мнение дӀаала ма ца буьйту, терроризировать деш. Ӏадабина. Представь, хьо чат чу буьйш болу зудбераш дац, дуккха мехкан ма вара хьо чу болуш, тӀаьхьа а оьхуш. Церан иш хӀокху до никнейм яздина хилча, иза ламат еш иш, короче, церан номерш чу кхуьуш, хӀара хӀун яздинге, хьо хӀун деш и чу чохь болуш, телефонаш еш. Представь, деш, просто нехан зудчуьнга телефон, хьо хӀун деш, хӀун яздина чохь. Хьуна хӀун дийр дара хаьа, вообще хьо цӀахь, хьо нехан зудчуьнга. Хача хьа йоккхуьйту, коьрта юлу, иза кхо мира а тухуй, дӀахоьцу. Это нахана юкъе охьакхуссу. Шайн зударшна иштта, короче, къамелаш ца йойту нохчий. Хьуна хаьа, хьо нохчий ялахьара, хьо проституткара хӀун дарий? Хьо хӀун бала буй, хӀун деш ялахь, миччахь ялахь, хьо мила ю? Говно, ма яр ю, нехан зударий дола дан. Хьайн цӀоган дола дан таг йоцуш ю. ХӀокхара ца буьту, и мехкарий ца буьту. Это, хӀинца иштта вай санна хӀара дуьйцуш мехкарий хила безаш ма бари вай. Бар де, бар де. Цхьа 100 йоӀ, цхьа 20 йоӀ, цхьа 10 йоӀ. Зударий иштта чу. Охьа а хойшина: «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух». «Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух». «Ассаламу алейкум». Иштта Ӏаш ю кхин чохь, зударий ю, цхьа боьрша нах ю боху, цхьа хач лелош, цхьа шнариш ю, и саламаш дӀасакхуьйсуш, зудбераш санна Ӏаш. ХьастагӀа чу вогӀу, просто иштта цӀахь болу дера, Ӏад иштта цхьа кхин ядерный ца тухуш. Чохь иштта цхьа йоӀо салам дели, аса элира, иша дела, хьо шу деш бу цара, суна хезна хӀума дац цара, бо, цхьа хӀун далуш ду? Дела, ца хаьа суна, иша дера дац, бац, иша хьо меттахь цхьаьнгге де дика маршалла делчарна йолуш ма ю. ХӀорш муьлш бу цара, суна хӀокхара хӀунда ца олу вега. ХӀун надинг, хӀун ала, йо, дӀадоладелла, короче, юха Ӏелам таг валина суна бахана чехка хьавалош ву иза, дин дойуш вара, хьавеана, вообще никъ а хууш яц. Собар де, доццал шен возраст жаловаться деш, со воккха ма вуй бохуш. Ва собар де, ваша, хьо воккха валахь, хьуна дин ца дойуш, ца дойза ма деза. Йо, тӀаьхьарий Бухари, Муслим тӀе дӀа а луш, дӀадирза тхо и гӀуллакх. Аса просто йоӀ йолу момент дӀаяьккхина чу проблемаш тӀехь. Хьо я ма йой. ЙоӀ иштта хуьлуш ерг тӀера отрезать йина аса. Ӏаш бу, короче, чу вахана, цӀахь беш бу, арахь беш. Ца бо, хӀун далуш ду салам? Вай лелийна хӀума ма дац, де дика маршалла де, боьрша нахе салам муха ло, ца боху цхьаммо. Ткъа важа шега аьлча цецъяьлла. Ларт доций, кхета ма кхетий важа. Эла, иштта массара а деш хилча, дӀадеш ду-кх боху вукхо. Дера дац ца дичарна. Кхечуьнга салам муха ло, вообще эхь ма ду. Дела да, суна цӀа гина хӀума да, аса-м ца делла, сайн дахарехь зудчуьнга салам делла вац со. Я сайга хьаделча а сайга, алло, соьга ма ло аьлла-кх, суна, короче, там вообще не по кайфу хуьлу-кх суна зудчо салам делча. Не в своей тарелке хета суна. Цхьа дӀа ву волу, цхьа тайна, вай хӀара хӀун дан волу, зудчо салам муха ло вообще. Вайн гина ма дац, суна-м ца гина, со хьалкхуьуш, цӀеллег вара цӀа. Я воккхачо жимачуьнга луш ца гина, жимачо воккхачуьнга луш ца гина. Нисса я могӀара верг вац, цуьнга дӀасаецча яра-кх, ассаламу алейкум, ва алейкум, бо, приходуш ецча. ХӀинца бан цхьа священный бан, и хили кхо хӀунах. Священный приветствие. Прямо из публичного дома Аллаха, райских путанаш долчуьра хьадогӀуш цхьа священный салам хили кхо хӀунах. ХӀара приветствие чӀогӀа еза ю, вайна а яц. Я не признаю это чеченство, это какой-то бред бохуш. Зунах ца ловза вай, ловза ца ловза. Шен Ӏуьрган дола дан дезар ду хӀинца дин, цхьана дин дийцича, шуьга хлеборез хьалагӀаьттина, и дин ма-дарра дийца дезар ду-кх цо. Вай тӀекхаьчча, вай дийца заставить йийр ю-кх. Опуститься дийр ду-кх цо, хӀунда аьлча и чуьра мел долу аят, хьадис тӀелаца яхь ма ца яхь и нахана юкъахь. Ца яхь дера, ца яхь дера. Хьан ерзал а петух хьо ма эр ю, а доьалгӀа сура 32-гӀа аят чохь санна, нехан зударий лелор буй аьлча, цо эр дац. ТӀаккха цундела опущенный хуьлу цунах. АллахӀан лом дуй цунах опущенный, цицка дало цунах. ТӀаккха Ӏад а шайн Ӏуьрг дакъолий шайн до, чохь шайн цхьа квадратный дин лелош, как обычно. Шуьга цхьаммо хӀума ма ца бо, чу а оьхуш шуьга. Но шу общественный метте а дой, нохчо ду шаьш бохуш. ХӀара дерьмо юьйцуш цхьана тӀе кхочий, хӀара дерьмо полностью йийца езар ю шуна хӀинца дуьйна. Не часть, которую вам нравится рассказывать людям, а которая не нравится оставлять, как Костецкий говорит, а полностью нужно будет, мана, рассказать всё это дерьмо. Ша йолу аят, ша йолу хьадис. Эша шуна, ша йолу шархь, шархь вообще хаза ду шуна. Ду де, ду де. Уголовный кодекс юьйцур ю вай, аша хьаеана йолу нохчашна. Аша аьлчи, хӀара мила вара ва? Гайдар Жамар яц шу бусалба брат, цо вай Дугинси, Шевченкос шуна хьаеана йолу. Суданский ю аьлла. Судане ваханера бохуш. Судан хьокъехь мула чӀагӀур ю, ма ца придуркаш Судане. Просто хьо дешаш нохчашна кхара хьаеана уголовный кодекс шариатский. Боеголовкаш, цхьа задний проходаш, цхьа Ӏуьргаш дуьйцуш. Шу мичахь йийца йохке, придуркаш? Хьаьнга йийца йохку шу уьш? Закаев, хьо а яц стаг. Хьоьца а, хьоьца а накъосталла лело, хьоьца связехь яц, хьоьга хьуна уллехь хӀуттуш яц стаг. Сулейманов, хьо а юхана иза проститутка. Хьайн ден дакъа текхадойла, хьуна тӀекхаьчча хьуна юьхь-дуьхьал шеча сатуха стаг со а яц хьуна. Ас хьо нахана юкъахь опустить ца йо, ахь тхо дайшна тӀехь доцург дийцина. Хьайн ден дакъа текхадойла, суьйле кхахьпа хьо ма-дарра долу. ЧӀирхочун ша вен ца вен чу а лелаш, нехан наной нуьцкъала нахой биъна. Хьан ден дакъа текхадаьрг хьуна Сахьихь Бухари, Муслим хьадисаш ма дац? Абу, и видео гина суна, ма дела пайда боцург дийцира цо. Не, цунна просто, да, нохчашна бохуш ма дуьйцу вай. Ша нохчий волуш, вообще ша таг волу таг дуьйцур долу хӀума дац цо дуьйцург. И даже яздина цхьанхьа далахьара, и хьулдан дезаш вара-кх, хӀара вообще доцуш дерг дуьйцуш ву нохчийн дайшна тӀехь. ХӀара хӀун цӀандан дуьйцуш ву хаьий шуна? Хьо чохь хӀара нахой дац, хӀокху мамка, хӀокху пайхамарийн наний, нана боху, иза бусалбанийн нана яц, мамка Ӏайша. Цо лелийна блядство, и нахош хьо чохь дийцина дера. Хьо иштта цхьа хӀун дуьйцуш бу уьш аьлла. ХӀара цӀандан гӀерташ, нохчийн дайшна тӀехь доцург дуьйцуш ву, кхехкелла суьйле. ХӀета нохчийн гӀуллакх дуьйцуш ю боху хӀара. Де дакъа текхадойла, цӀа тӀе кхачахьара хьуна. И камера хьалалатина опустить йийр ю аса, Сулейманов. Дела да йийр ю. Дела да. По всем канонам опущенный. Во веки веков. Цунца леш болу нохчаш, цунца иза хир бу хьуна, цо иза цара и нагӀо саццавахь дац, эхь ду, ма ледара таг вай нагӀо, и дийцина. Не, просто камера хьала цунга куьйгаш Ӏиттамаш, цхьа таг ма яц и. Вообще, тӀе куьйг ца Ӏуттуш, опустить йолуш ма ю, цхьа тӀе кхаьрда. Нахана юкъахь, цивилизованный пачхьалкхашкахь цхьа акхой санна лелийш. Хьалалатина кхин хьаерза, и опущенный. Хьо хӀун юьйцуш лелаш, мичахь хӀун гина хьо? Хьо вайша меца хьан дийш дуьйцур ду, хьан нана Ӏайшатий, и цу хачичи болуш чубаьхкина нах, иштта пассажираш, короче, буьйсехь чу веана. Уьш оха яздина дац, хьо вайга хьан дийш дийча, хьо хӀун юьйцуш лелаш ву тхо дайшна доцург? Хьан гайтахь мичахь ду, тхо дайша чу а лелхаш, шайн чӀирхошийн нанойн нахош бен хьо пидорас хьо ма яр йолу. ХӀинца хьан дийца а, хьаллатича ма йолий? ТӀаккха опущенный ю-кх и иццехь. Ю дера, ю дера, ю дера. Цунна ала хӀумма дац и. Это, ты сан телефон тӀе кховда йиш яц, цунна тӀе кховдача сразу, короче, это, отнекахит вир ву. Ву дера. Нехан хӀумашна тӀекхийдаш ма яц гӀуза. Са а яц цунна тӀекхийдаш, цунна а яц. ТӀаккха иштта улле а хӀоьттина, хьан опускать веш, дӀа улле лелар ву-кх, опущенный. ТӀаккха дуьненна дӀагайтиш ю-кх со, хьовсал хӀара, пидорас ю шуна, даг яц шуна. Просто улле лелаш ю, хьан опускать веш, вовши. Ва дер ю, улле а хӀоьттина, улле а хӀоьттина, телефон латийна, полный опускать веш ю-кх со. Хьан ерзал пидорас бохуш, хьо хӀун юьйцу тхо дайшна, опущенный пидор. Это, хьайн ден докъа тӀе хьо йогӀург. Хьан дийцал хӀинца, мичахь ду? Боьхабар, оскорбление, штраф хир ю-кх суна, боьхабар дийцина. Ас дӀалур ю-кх Аллахьа дуьхьа. Цхьа проблема яц. Дер лур ю-кх, иншалла. Вот ца аьлча ца долу, ас бо, цӀе лоцур ю, цхьа а къамел дац, иштта оскорбление, пидораса, штраф йогӀу, дӀалур ю-кх вай. Оскорбление. Халиф, ваххабистский чёрт, исламистский чёрт, кхидӀа дерг ца олуш. ТӀаккха нормально хир ду, цхьа штраф хир яц цунна. А ваххабистский чёрт. Оскорбление, цо нохчи дин къоман йинарг ю оскорбление. Цунах штраф хила ера яц, мудак. А, и цхьа, и важа хӀумаш дича, может быть, хьо ваххабистский чёрт, хьо исламистский чёрт, олий цуьнга, и багетте оскорбление хир яц. На крайняк дӀа хьоьга эр ду полицейскиш. ХӀун дина цо ваххабист хила, исламист хила аьлла. ТӀаккха хьайн доказательство дӀало. Всё. Ну, чуле шарӀ дӀахӀиттош, законно террорист вара, ну, вот, иштта видеош дӀагайта. Ахь вуж вукху агӀо дича, тӀаккха уже хьуна штраф тур ю бакъдийча. Ну да, да, и урамехь, уже урамехь иштта волавелла иштта мегар. Ну, ца, Ӏалур вац цунна, и штраф мел хир яла, ца елча, ца жим. Ну, именно так, вайна дика хир ма дара, и лаьцна. Хьо ваххабистский чёрт, хьо исламистский. А, им обязательно ду вай. Чёрт дон, хьалха палатка яц, пасе хьалха Ӏаьржа палатка тоьхна, ИГИЛ-и байракх дӀа а тоьхна, тӀехь иза фирмановый цӀераш язйина, кӀай сирица, террористы Аллаха аьлла. Это английский маттахь масала кхетийта. ХӀорш террорист, вай хӀорш хӀунда ю бохуш, террорист хеттарш дий ма дуй, аса микрофон хӀума йохуш. Вай видеош дӀа а гойтуш, полный сборник йина. ХӀорш полный до Дагестан чу йогӀучарна юкъахь хӀара Сулейманов бо проститутка ду шуна, и нах лечкъош лелаш хӀара ду шуна, хӀокхо ша хьадуьйцуш къамел ду шуна, административный зданеш йи, светский законаш долу. Чу леш шарӀ дӀахӀиттина ша бохуш. Иза представь до яра, хӀокхо шен къамел. ХӀара террорист ю грёбаный. ХӀорш хӀинца а шуна такия еш ю, исламехь магийна йолу. Это хӀорша шу Ӏеха а еш, шуна тӀехь ездить деш, тхо къоман тӀехь ездить деш, хӀорш и чуьра русский закон дӀадолуш я, цига арабский закон дӀахӀоттош ю. Хан цхьа а демократи, хӀорш шу демократехь бераш бац. ХӀокху хьажал кхин а видео ю шуна, демократический законаш долу конституци пеша кхосса еза бохуш. ХӀара гуттар, короче, цхьацца сийлалла, дозалла, да, никакой ценности нету этой конституции, её можно бросить в печь бохуш. Дера гойтур, дера гойтур, иншаллах. Я ма долуш дистхилла вай вукхун публикаци йо ас. Селхана а жуьгти болччохь цхьа кризис лаьцнера ас. Лергаш долуш. Такие еш, наиб еш вара, короче, жуьгти зударшна. Цхьа буьйр жин метта даьккхина ас цунна. Ведущийчо шиша дара боху шаьш и дойуш долу. Ара волчун: «Ты шалава, сука, хӀун яздина, шмара», бохуш, чу детташ дӀавахара сан хьаша. Жинаш метта да ас цунна, чу дӀайса, туьх, туьх. Короче, цецъяьллера хӀорш. Вот чистое истинное нутро мусульманин. Вот теперь ты мусульманин, бохуш. ДӀабахьажий, я в шоке, бохуш. Зударга безара, чу. Жин а даьккхинера ас цунна чу полностью. Эшкал, туьх, туьх, туьх. Первый до истерический смех яц. Бохуш. Истерика ваьллера, короче, вуьйлуш. Уже хаа суна метта даьлли. И добиться войтуш цара зударш, и жуьгти бац, и йоӀарий. Пожалуйста, ради меня, короче, дика ду, а тут и метта даьлла долчун, и агӀор, и маситтаза ара ца дахуш диснера. Аса тӀаьхьарий, короче, за буя эшкал тӀо. Ведущий чин, иза ша шина шарахь общаться деш яра ша боху цуьнца, цунна а тӀехь чу дехча, дӀавахара полностью жина ара а даьккхина, дӀахийцара аса. Ӏайса, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах. Ӏайса, Ӏусман, хьан ве? Ӏайса, боху Ӏайса. Там хотту ду боху. Бала вац Ӏайса, хӀун дийр ду сан? Хан кепа бепа ца деш, со воху. ХӀун деш ду, шару тишина ю? Ӏайса, хьо мичахь вара? Эла вара болх беш, болх беш. Вай лаа гӀуша кхетти тахана? Иштта дуьйцуш вара, иман чӀагӀдиъ цо, иман карладаккхи. Иман карладаккха дезаш дац, иман хила дезаш ду. Ӏийса, машалла, хӀун деш ву, могуш паргӀат цхьа хӀун ду, семья ша верг могуш паргӀат вуй? Мегаш могуш, дика Ӏаш ду, дика Ӏаш ду, Делан къинхетам, верг могуш ву, мегаш ву. Шу хӀун деш ду? Дела, аса ма деш, хьо метта хьала ваьлла, юха дӀавуьжуш ду. Тахана балха а вац, кхана балха а вац. Аш дахьаш ву-кх. Вай кхана воьду, тӀаккха воьду бохуш, вай чохь хан дӀайоьдий хаьий? Болх. А, и определённо, боху, каждый день ма ца бой ас боху. Цкъа вторник, а среда, пятница, нагахь суббота, боху, цкъа что по-разному хӀума. Сменаш олу-кх вай цӀа Ӏалур. Ӏийса, иман хила дезаш ду бохура яра. Цхьа хӀума хоьтту мегар ду? Ду дера, ду дера, ну, кому ца мега. И иман цо определить ца деш, ца дало-кх цуьнга. И иман шиитский хила дезаш ду или ваххабистский хила дезаш ду или суфистский хила дезаш ду или хьажи-бужский, хьажи-бужийча буйш, и церан хила дезаш ду или муха хила дезаш ду? Муьлханиг хила дезаш ду иман? Хьан да дехо муьлха вирдахь бу? Эс тӀехь дӀагӀо, хьажи вирдахь бу. Вай эс тӀехь дӀагӀо, уггар нормально некъ бу-кх и. Кхин хӀун оьшу хьуна? Цхьа уже дац, хьажи вирдахь. Почти что бан ма бац. Бала дац, скрытый ваххабисташ бац вай цӀахь. Дела дашман, и скрытый, ца скрытый, хӀу шайн хьажи мурд болуш бу, хир бу. Буй бакъал. Шайн зуькнаш деш. Бу дера, основной иш бу. Оц до видеош хьуьйш Ӏаш мора со ма, Ӏийса. ХӀинца до хьажи мурдаша мех дӀа а даьшна, ваххабистан ма бу тӀаккха. ТӀаккха и хӀун ду тӀаккха? Хьалха ма дацара и хӀумаш. Дита, и мех цо ролик ратеш ма дацара. Ца дуьту, ца дуьту. Потихоньку. Тхо Ӏеха а деш шу дон, ваххабистский движение тӀе долуш ду шу, цундела бохура сан. ХӀун дан деза ас дон? Вала а велла юха, обратно юха, денал вийса со, 80-е, 90-е годах, сан дас-нанас лелош дерг одобрить деш дӀа а вийса со. Цара лелийнарг хьоьга лело, кхин нах Ӏадда а битахь дӀалела. Цара лелийнарг соьга ца лело бакъдерг ду, цара лелийнарг къобалам ду ас. Дала мукъалахь. Вот и къобал да, эс да, да, вон эс да. Дика ду, дика ду. Лело хала некъ ма бац. ЙоӀаш гӀуттар вац хьо даккха. Хьо суна ма ас нехан мекхаши хьо да веш вуйш, цхьаболчу динан даккхи хьо лухар, вообще ца хуьлу. Средний, ца хуьлу, хьайн ла мекх лети да хьо. Дия вош, сия вош, хьайн нормально. Но охьар ву кхо. Не, тӀе бӀаьрг хӀуттуш хӀума лело ца оьшу. Мекх дӀадаьккхича гур ву, доккха мекх хилча гур ву, цундела гӀеххьа мекх дитина дӀа ву. БӀаьрг ца хилийта дика ду. Машалла, Ӏайса, машалла. Ӏайса, ас тӀехь харц дара хьо волчунах. Вай в любом виру аса оправдать. И вай Хьажимбек лело атта бу бахара, атта бац, наоборот, хала бу, бусулба дин, вайша Ӏамбо дерг ду атта лело аьлча. ГӀиллакх гӀуллакх цу чохь дац. Хьажимбек ваьлча воккхачунца гӀиллакх лело деза, жимачунца гӀиллакх лело деза, зудчунца, тӀаккха атта дац цунна цхьа, аса и бохург ду, вуьшта бохург ду. Вай, гӀиллакх лелийча, юха хьуна дуьхьал гӀиллакх лелийча, атта дац и да? Атта дац, хаза ду, оьзда ду, дика ду. Атта дац. Атта далахьара лелор ма дара иза. Атта дац, ну, хаза ду, хаза ду, гӀиллакхехь ду, оьзда ду, къамел дац цу тӀехь. ТӀаккха хала хилийта, дӀалело мегаш бац и некъ. Хала хуьлуьйту хьо. Дела, лело безаш бара хьо, лело шайн долчунна хаза барт болуш хаза, чохь ара а дуй хууш дара вай, оцу тӀера дӀа ма девлла, дӀадевлла хьо, шайга хӀокхушан бер деш ву. Цу заманахь вай и некъ лело болуш вайна, забаренахь стаг вуьйр ву аьлча, вийнаш санна, нах бовчу хан яра иза, хьуна дагара ма еза, жима вац хьо, в любом случае. ХӀинца Хьажи вирдахь вай дай, дедай дуьйна хьадогӀуш долу шайн Хьажи вирдахь верг я Ӏовди вирдахь верг вац, валар, висар цигахь. Цхьа а даьхьа шен зуькар а ца деш, дӀаволуш ма вац аша. Шуна цхьа генахь долуш, цхьа чӀогӀа дуьйцу, цхьа ваххабисташ дуй, дац? Цхьа ваххабисташ. Иштта, иштта ма дац, цигахь дерг хӀинца, гуна кхузахь болчарна ца го цигахь дерг, дан ма дара дийцича. Цигахь никахь ца деш ду, вайшимма хаа ма хаьа иза, цигахь дуй, хӀунда аьлча со нехан кечгахь даар долуш хилла ву со, плитка юьллуш, отопление еш, лелла ву со, нехан кечгахь дара со риц. ТӀаккха суна хийра адам, разный адамашка Ӏиттарла суна, шен ваша, вешин зудчуьнга чай доьттина дитина аьлла, со кертахь а волуш, довна тӀе а нисвелла со, дов дуй, дов даьлла, со кертара араваьлла со, и сайн болх свернуть бина ца беш. И хӀумаш вай цӀехьа дерзаш ду, дерзаний дуй аьлча, дац, дац, хир долуш ду. И с 1 числа, с 1 сентября примерно зудбераш отдельно класс, божабер отдельно класс, уже вот дӀайоьдуш вай программа цӀахь юй, хьуна хаа ма хаьа, иза. Автобусша божаршна, зударшна хир ю бохуш, дӀайоьдуш ю иза тӀаккха. Долаш дера ма ду иза, сразу дера ма дац иза. Хилан кхоьруш дерг дохучу чохь дерг ду бохуш дац. А хӀокхуза Европехь и ду, уже долуш ду суна, иза кхузахь гина суна, бойуш, бешаш накъост болчу вахча, зудчо, беро чудогӀуш шайна, наниг, ассалам алейкум, беро дега, нениг и саламаш дӀасахьуьйсуш, там, суна и оьзда ца хета, хаза, может, хаза хила мега иза, динехь хила мега иза, ну, соьга хаьттича, и оьзда дац иза. Иштта хӀумаш ду-кх уьш, Ӏийса. Хила даьлча, дӀа ма долу иза. Делла, цунна бакъ. Школа бераш отдельно, автобус отдельно буш. Суна хеза, вообще реально дац, хьуна мичара хеза мац. Суна хеза дац. Делла, Ӏийса, суна хеза хьуна, реально хӀумаш ду хьуна, сайн нах бу, сайн школа боху беш бу, кхечу нах боху беш бу, со хьавеана ду, долуш дара, со цӀера вале дуьйцуш дара иза. Цу вайна, хӀинца уже утвердить дийр ду бохуш дуьйцуш ду иза. Иза долуш дара, ма дика-м дац иза. Кхин тешам боцуш, хьайн доьзалхо, кхин тешам ца, хьайн зудчо, кхин тешам ца, ахь букъ берзича, тӀе а догӀуш, хӀума царна цуьнан хилча. ХӀун до цунах лелийна, ца, вообще цунах, нах, суна, ца, нереально суна дика ца хета хӀумаш. Массо адамна шен кхетам хир бу, массо адаме а бан. Мне это не нравится. Рамштайн, ас селхана и видео хӀуй я эшар лийла, эшар яцар. ХӀинца тахана хьаш вообще заблокировать йина кхин. Видео. Марш до, массо. Макрон цаьрцина, да, Макрон официально государственное учреждение болх беш бу, мел болу зударий бац, царна тӀе коьрта йовлакх тиллина, шорш бу, хӀара подростки, модазонаш яц. Дера бу. Айза, хьо цигахь Ӏаш вац, хьо мичахь ву, хьо дӀадоьдуш дерг тӀаьхьа вац бохуш, шлангом прикидываться деш. Балхахь мел йолу зудий, Ӏедал балхахь, любой государственный зарплата долуш. Цаьрга йовлакхаш тахкийтинарг мила ву? Путин ву-кх. Шу АллахӀ вуй и? Балхара дӀадохур ду аьлла. Хиджаб, и гирмо яц, до пайхамаре зуда бийттийла бахьа ца битина, Ӏумарс ма-дарра дитина, бехк ма билла, мишта дуй, 13-я глава, выход по большой нужде женщин из дома, 146-й хьадис ду шуна, шаьш сох ца тешахь. Сахьихь Бухари, Муслим хьадис деша. И йовлакх дӀатиллитинарш уьш бу хӀинца тахана, кхана дуьйна, иштта кӀентий, йоӀарий отдельно баха аьлла, йистхуьлуш йоцуш, хьакхаьчча шу цигахь, я новичок мила, я стаист там лелаш, хӀинца списать дина уже опущенный, и кхин цхьанне гӀуллакх дац, цунна просто цунна тушка дӀасале лелош, гӀуллакхаш дуьсуш бу, кхинаг кечвала цунна метта охьахаа. Ну, вайна цигахь цара обезьяна дац, айза, цхьана маймал дуй, пайхамар гуш хила долу маймал, бабуин хьадан цига охьахаьчча, вай хьал хийцур долуш дац. Вай хьал цига охьахиънарг вуй, цо хуьйцуш дац. Уьш охьахийшош берг вуй, цо хуьйцуш, и кочара ваккха вуьйш ву цигахь. Яра хьан мел далош там маймал, бабуин, жӀаьли, хьаьнца, короче, дойр дац вай иштта пайстан. Со лично бераш, зудабераш, кӀентий отдельно дех, школе лелла ву-кх масийтта шарахь. Аша шариӀат боху, и дерьмо хӀотта бохучун. Хьо мичахь кхиъна ца со, Ӏийса? Со лично школе лелла ву-кх зудабераш, кӀентий отдельно долчу ханна. Дера ву-кх, дера ву-кх. Халиф, Ӏийсан 50% простительный ду, цӀахь ву, ма-дарра шен хеттарг хьаала йиш ма яц цунна тӀаккха. По-любому, цӀахь хилча-м аса цхьаммо ма тогӀур дийцар ма дацаре. Цундела 50% скидка ян еза вай Ӏийсан. Делахь, цунна пайхамаре зудчун хӀокхе нана яц Ӏайша, цунна 45 шо ду ала йиш хуьлу кхунна, цхьа а кхунна головка баккха гӀерташ вац, хьадисаш искажать деш ву аьлла. Бухари, Муслим, 30 хьадис ду, важа 9 шо долуш ю аьлла. ХӀокхе пайхамарца 9 шо долчун прямо шайн цӀахь никехь дина аьлла, бух бу цунна. ХӀара а веана цунна 45 шо ду баха. И дийцар, а? Дера дуй, шен ца аьлча вала, ца хаьа аьлча, цу багара дош доккху саг вац. Цунна ца хаьа аьлча волуш ву. А то дац бохуш, къар ца луш, гина даций, даций кхузахь иза, важий бохуш. Это другой уже разговор. И баду, Иса, в следующий раз ничего не знаю, ничего не видел. Люка, хьо дӀаэлчунах теша гойн, цо и аьлча, иза а боху ду, вукхо аьлча, важа а боху ду бохуш, хьо массарах теша, цара Ӏехо. А иза аса ма, хьо вообще как ши друг волу дела, хьо, хьуна цхьа жима а ду, окей. Халифас хьуна наезд елли аьлла бохура аса. ХӀинца ша хӀун эр дара те, суна муха коча гӀур вара те аьлла, ойланаш вужу къай. Ну, а иза аса хьо ца аз уже опустить дина, йо, мас дац. Аса вай чӀогӀа бер Ӏад те. Хьо хьан ца Ӏийра, хьо опущенный ца вича. Нехан связь йоцуш санна цӀахь, кхин доцуш санна. Он так говорит, шуна ца хаьа, шу генахь ду, шу важий, важий, кхузахь дерг ца хаьа, кхузахь нормально ду, туда-сюда. Не, хабарш дийцар ду доккху. ХӀинца связь, телефон дӀатоло, хьан сурт хьагайтало, деггем гайтало. Ӏийса, дӀаяьлла хенаш. Эш биш хенаш дӀаяьлла. Любой эш гуш бахало. Но 99-й годехь шаьш дӀадоьлхуш ма хиллара ду моьтту вай, кхин чолхе, хӀинца и хан яц вай. Эццахь дарий вайн тӀом бале цхьа зударий отдельно автобус цхьа движение. Баркхе, суна гина дац иза. Мартан да. Мартан да. Хьуна гур. Гучу вахана Ӏаш волу хьуна гур дац. Хьуна го лууш вац. Лууш вац хьо го. Къомаца бала болуш вац. Хьан яа мелла хилча хьан. И кисанта Ӏаш йолу Ӏедало хӀума хилча хьан, всё, хьо вичча хьан. Моя хата с краю бохуш Ӏаш ву. Мила ву иза, нани, маршалла ду массаьрга, мила ву иза, нани, ва? Ӏийса ву-кх. Маршалла. Ӏийса, со ма ца боху, шу коча долуш вай, со чу веаш шуна, сразу хьаллетчу. Марамнаш ду багахь, дац, дера ду тхо. Дера ду. Маршо, аса, Дела Ӏалашо, хӀинца даьш ди, вала. Дика, дика дац, Дела салам басир. И цхьа молла вара-кх селхана доцу, Ӏармати, цхьа дебаш еш, и цхьа, и шведский флаг тӀе а тоьхна, мила вара и, Мухьаммад ву и цуьнца. Капельница хӀоттийча марха ца духу ма бахара цо. Ой, марха ма, ас бакъал боху, ма бу де, некъ ца ола. Лай вац, цунна дича там бата тӀехьа, нетехь дичи ца духу шун марха. Полностью. Хьокху тоьхчи? Да, полностью ца тоьхча. Да, бакъал боху. Слегка, слегка твой. Дело ему интересно. Дело не снимает. Слегка твой мегаш бу-кх хьокху буй, да? Бу, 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 лайен. Со бирдеш шу цхьана вовшах тоьхна ду, шу еш, еш вовшах кхетийла ма дац цхьатера. ХӀула, хӀула. Ас уьш вообще цхьа кӀур буьйцу шуьца. Ой, достоверное, ду-кх иза? ДӀадеша, дӀадеша хьадис 1108 дари. О, я знаю. Айса, шу пайхамар мел болу зударш бац, уьш ласкать, сосать беш лелах марха долуш багахь, теша? И бакъ хьадис деша? Да, Бухари, Муслим, балабо лаьцна Ӏам ду. Со теша вац оцунна. Балабо боху ду, хьан? Хьуна балабо боху ду, хьан? ХӀун ду? Балаболит деш верг, доцург дуьйцуш. Не, хӀун ду и, хьан вообще? Балаболит деш. Бали, бали бол ду-кх, бали бол де ду-кх, дош де ду-кх. Айса, бали бол. Бал бол де, бал, бал бол де ду. Бал бол, а, бали бол. Бал бол стаг ву. И гӀо дош ду маьрша вара. Собар де, экран тӀе дӀахӀотто. И гӀо яздина дац, и цу чу а доьгӀуш, и хьадис веача царна чу тухьара я къаьри. Ара вуьйш язъеш шиг бан. Чи бахьара бац, адрес чу бахьара. Де бакъ, Ӏийса, капельница хӀоттийча, марха ца дугӀу бохуш, цхьа молла вара-кх веана, дибачик, муха хета? И дугӀу хьан аьлла, ма ца хета. Капельница хӀоттийча ца дугӀу, ца дугӀу? Лично суна хӀоттийна сам ца дуьйри. Да, да, хьо вообще там шин ба. Ду аса, я ме арсан хӀума дуй хьуна. ТӀаккха цигахь я ма до, глюкоза, иштта лечение, цигахь тӀаккха лечение хӀу тӀе доху хьуна. Со цигахь хӀу доху хьуна те? Примерно, и бусулба динехь къаркъа дукха, запретить дина дуй? Ду де. Къомал, там, героин, наркотикаш, там, разные, короче, буца, уьш йолу. Иза ма яц и цугахь яздина. И воза, и яхийта мегаш дуй? Дац де, дац де. ХӀара капельница хьайна. Тавал. Капельница цомгуш йолуш хӀоттош. Кхуза, Франция, да, лоьро язъеш. Хьайол, хьайол, Франция, хьан цамгарх йолуш нах бу-кх. Хьо лоьра тӀе а вахана, цо къомал язйо хьуна, направление. И туька юккъе именно, и къомал юхкуш дац, примерно. Головка шу хьуна цу чохь. А дарбан да, дӀайгӀайта мегаш ду-кх, значит, дуй, и капельница хӀотто мегаш хилча. Дац де, и кхин хӀума ду. Муха ду, кхин хӀума, со муха де, лечение ма ю, а лоьро язйина. И лечение, и лоьро язъяр, и уже шаьшшинна хӀаллаквина догӀу. И ма дуй, и вала. Добре, а язйина ма яц и? ХӀинца экран тӀе хьажа везар ву. Марха хала ма кхаба, хьажа, хьажа. Сахих Муслим, глава 12. Разъяснение того, что поцелуи во время поста не запрещены тому, кто может сдерживать свои страсти. То есть, говраш, сацвари, пайхамар чӀогӀа ма валий, пайхамар совцош хилла. Да, глава, йо, 12. Мачо, мачо, мачо. Поцелуй ещё много. ЛадогӀала, подряд доьшу вай. 1106. Сообщается, что Аиша, да будет доволен Аллах, сказала: «Во время поста посланник Аллаха целовал свою жен. После этого она засмеялась». Ха-ха-ха-ха. Приход, короче. Аиша, пайхамар, Аиша, тух приход тухуш, хьадис доьшу. Сообщается, кхидӀа доьшуш ду вай. Сообщается, что Суфьян сказал: «Я спросил Абдурахмана ибн Касима: слышал ли ты, как твой отец передавал от Аиши, да будет её доволен Аллах, что пророк целовал её, соблюдая пост?» Он помолчал какое-то время и затем ответил: «Да». То есть, сообщается, что Аиша Несо цӀийнан ден накъосташка дуьйцуш хилла кхин, хилли? Да, да, дӀадуьйцуш ма дара. Да, да, воккха пайхамар, воккха пайхамар вакнеш муха елар бохуш, тӀе дӀадуьйцуш, хьажа а хьожа. Сообщается, что Аиша, да будет доволен Аллах, сказала: «Соблюдая пост, посланник Аллаха целовал меня, однако кто из вас владеет собой, подобно тому, как владеет собой посланник Аллаха?» То есть это подряд дӀа муха доьшуш ду. Сообщается со слов Аиша. КхидӀа хьажа. Йоккха приход ю, цундела хӀун боху хьажа. Сообщается со слов Аиши, да будет доволен Аллах, что, соблюдая пост, посланник Аллаха целовал своих жен, однако он владел собой лучше вас. То есть 30 лошадиных сил сацо хуьлуш хилла. КхидӀа доьшуш ду. Сообщается со слов Аиши, да будет доволен Аллах, что, соблюдая пост, посланник Аллаха прикасался к своим женам. Oh my God, бо. Ма чӀогӀа марха кхобуш хилла хӀокхо. ХӀара ма чӀогӀа му. Аллахьан лом хӀара ду шуна. Сообщается, что Аль-Асвад сказал: «Однажды я отправился вместе с Масруком к Айше». ХӀара юкъера, мам кац, хӀара йолчу буйчу ма буй уьш, ша дика Масрук мила, Масрук мила. ХӀара мастурбатор хир ву-кх Айша. ХӀара, короче, дӀа чу оьхуш ма хилла йо, ши накъош ю, шо хӀун ши, а пайхамар цӀа веача мила ву ца хууш, дӀа чу оьхуш бу хачича бойла, чохь хойшинаш. Короче, хӀара сутенёраш яц и йолчу тӀе ду-кх хӀара мамка. Я отправился вместе с Масруком к Айше, и мы спросили её. Прикасался, просто хӀун хоьттуш ву хьо, сиш, мокхе нана яц, бусалбашна нана, цуьнга хӀун хоьттуш ву. Прикасался посланник Аллаха к своим жёнам, соблюдая пост? Айшига хоьттуш ду хӀара, ши чоьш вац чу веана, накха а беана хӀун йиши. Она ответила: «Да. Однако он владел собой лучше вас». То есть шуьга сацалур дац шайна говрий, дӀаяккхур, я пайхамар до того мощный, архаш йолуш, дӀатосуш, чӀогӀа лелош ю, пайхамар. Эйса, тезета баккхийчу нахана иштта пайхамар вай мархий баттахь лелийна аьлла дӀадоьшур дарий, да? Деша дезар ду. ХӀара кхидӀа доьдуш ду вай. Сообщается со слов Урвы. О, хӀара ву опасный, хӀара, о, название, ва, Урвы ибн Зубайр, что Айша, ду, 100% бакъ ду. Ду, мать правоверных, да будет доволен ей Аллах, сообщила ему. Просто Урвиг дийцинарг хьовсийша хьо. Сообщила ему боху. Урвиг дийцинарг. Что, соблюдая пост, посланник Аллаха целовал её. Просто де Урвиг Айшаца дийцина, суна пайхамар соста вора соьца аьлла, иштта марха долуш боху. Уф, ду, Урва. Ну, дийцина, дийцина. Дийцина. Сахих Муслим, Бухари сборник ю хӀара. Сообщается, что Айша, да будет доволен Аллах, сказала: «Посланник Аллаха целовал своих жён в месяц поста». Сообщается, что Айша, да будет доволен Аллах, сказала: «Соблюдая пост месяц Рамадан, посланник Аллаха целовал своих жён». Ож дукха ду шуна вообще. ХӀокху ласкал а хӀун ду шуна, цхьацца ласкал, целовал. ХӀокхунгара? Сообщается, что Хафса. Водар ву. Водар ву, ца деза сан бусалба. Сообщается, что Хафса, да будет доволен ей Аллах, сказала: «Соблюдая пост, посланник Аллаха целовал свою жен», то есть тоже уже хенаш бу дуьйцуш. Ма-дарра дӀадуьйцуш ду, дуьхьал кхечу Ӏуьйррига дӀадуьйцуш ду. ХӀунда аьлча соьга цоста вора пайхамарс бохуш. Сообщается, что однажды, 1108, сообщается, что однажды Умар ибн Аби Салама спросил у посланника Аллаха, может ли соблюдающий пост целоваться? Просто хӀун хоьттуш боху, марха долуш, цоста ван мегий боху пайхамаре. Посланник Аллаха сказал ему: «Спроси об этом у неё, Умм Сулейм». Просто хӀокхо хӀун боху, тӀаккха. Это хӀара Умар ибн Аби Салама спросил, то есть хӀара Салама цхьаъ ву, хӀара да ву яра, тӀаьхьа кху йоккху бидан цхьаъ, Ӏелам нах бу йоцу. ХӀара Ибн Салама вуй, цо пайхамаре хаьттина бо, может ли соблюдающий пост целоваться? Посланник Аллаха сказал ему: «Спроси об этом у неё, Умм Сулейм», и цуьнга хатта аьлла, соьга а ца хоьттуш. И она рассказала ему, что посланник Аллаха так делает. Тогда Умар бин Аби Салама сказал: «О посланник Аллаха, но ведь Аллах уже простил твои прошлые и будущие грехи». На что посланник Аллаха ответил ему: «Поистине, клянусь Аллахом, я самый богобоязненный из вас и больше всех вас страшусь его». То есть сов угар шатухуш богобоязненный уже аьлла. Цоста етташ, зударий хьеста хьоьжуш, куьйгаш Ӏуьттуш зударшна, уьш меттах бохуш, волалле лелаш вара. Сехо меттах йоккхий. Азам, сехо меттах йоккхий, короче, яша а йой, я. ХӀокхо, кхойн соьга сайн говр сацалора, хьалха дӀавуьйцуш лакха. Говр дӀа а йоьхкий. Говр дӀа а туьйхи. Собар, собар, собар. Тенго, Ӏийса, тӀеппа, ва ма вай. Аллахо кхел йойла хьадисаш тӀе ца лоцучарна. Халиф, и вайн хьакъ тухур, и, И шархьаш ду-кх Ан-Навави, и мила вара, Ан-Навави ву, Жабир, шархьаш ду оха цаьрга. Шархьаш чу доьлча, вообще хазна, вай хӀинца хьадисаш вайн дуьйцуш дац. Шархьаш чохь вообще йоккха кӀалд ма ю. Санта-Барбара. Сийна цӀе ю-кх. Просто хӀара хьадисаш хӀара йирна да дуьйхур ду шуна, вай шархьаш тӀе довлахь. Вай хӀинца бан дуьйлуш дац бусалба дин дийца. Шархьаш ду, мазхӀабаш ду. Это, тӀег-тӀегал хьал, иерархи ма яра, йоккха бизнес ма ю. Поддочерний компанияш. Бен Салман, ну, бо, короче, Трампе телефон еш. Цхьа жима жёстче, короче, тӀейогӀийта бохуш, бусалба вежарша. Жин цец бахаш. Алсам тӀе то боху. Реза воцуш боху Бен Салман, кӀезиг етташ боху шен вежаршна тӀе. Просто представь, да, уже полный Ӏарбо мотт буьйцуш. Полный, короче, церан дерьмо яц, фашистский, шариатский государство кхоьллина Ӏаш берш бац. Царах ца беш, хӀара шу дин яц, хӀара шу дерьмо. ХӀара егг бу, хӀара идеологи еш, и Бен Салман уьш бу, это 35 000 стаг ву. Шу шаьлла 1 миллиард, ах миллиард бусалба ю бохуш, шу дебилаш тӀехь ездить деш. И 35 000 стаг ву. ХӀинца цо бохург хьовсийша просто. Трампица связехь ву ша постоянно боху, короче, ну, реза вац ша, Трампе пожёстче. ТӀе то, короче, представь, да, Ирана тӀе етта бохуш. Связи вуш. Дональд Трамп миска кефир хьийзош ву. Аса тӀаккха шу нохчий ду бохуш дерш дац, цара дин ю боху, дерьмо тӀе хуьттуш лелаш еш. Шух хӀун аьлла бешар бу, шуна мичара дагадогӀу те, и нах шайх беша аьлла? Вообще шу коьрта чу муха нисло? ХьагӀ хилар. ИбрахӀим, хьо хи едаш хьуна ца хаьа, хьо кхечарна вуй те хьо хи? Ву, вац-кх, хьо ву-кх хи едаш. Всё, да, всё. Аллахьа да, Ӏинтий долу. Вуй, кхечара элал тӀе, ву вац. Хи едаш вуй, хези, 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 алло, да. Хьалха хи едаш вара, хӀинца нормально, ну. Машалла, хьо наггахь хьо хи едаш, важа хи едаш вац, зубучо хи едаш вац. Собар де, хьан юха воху со тӀаккха, резко ламаз эц. Не, из нормально, из нормально. Харц бакълуьйш хилла хьуна. Харцо юьйцуш хилла хьуна. Ламаз юха ца эца. И ламаз юха ца эца. Гон са бехк бина Ӏад Ӏавеча вара. Сийсара полностью. АллахӀан мостагӀа волчохь дарий шу, цу чуьра эр кхоьссина дарий шу. Вай, со леррина тӀе халат тоьхара сурт хӀоттийна, вон эрчу чу хьалаваккха. Бусалба вукхо, представь, де, хьала ма ваккхалаш, бо, это мой друг, боху. Тамбовский волк твой друг, аьлла, я чу хьал ца латор. Представь, де, гучу воккху вукхо со хьал ца латор. Это мой друг, не включайте его, боху. Аллах, кхел. И момент, суна, и ца хаьа, хьо цхьа вистхуьлуш, короче, я мусульманин, альхамдулиллах, сюда, я лугӀу, И цо гучу ваьккхина, ара кхосса со. Он не мусульманин, он не мусульманин, он мой друг, боху, представь. И хьайн канал дара ванна, церковный цхьа канал тӀехь ду шу, я мичахь ду шу? Дара, святой хи тухучахь дара. Христианский канал дара. Цигахь иза ма яра, арга хӀун олу цунах, лакхе теша ма яра иза, цхьа локхуш яц. Со Отче наш деша гӀерташ вара нохчийн маттахь, во имя Отца, Сына, мича вуьтур вара и деша? Бусалба дин дийца ца вуьтур. Цхьа ши хьадис чу тоха кхиира цара халат тоьхна вогӀун царна такие. Иза де, фонехь верг нохчи ву боху ве. ХӀинца нохчи ву аьлла дийца сан. Полный халат тоьхна вогӀун. Шарипат хӀотто. Нохчий мел долу хӀума дӀадоккхуш долу закон дац, и да вогӀун ву хӀара катаре. Халат тоьхна полностью. Шу вегга хир ву шуна со. Дела, иштта дӀа Ӏехавелла. Ӏехавеллачух тера ду-кх иза, Ӏехавелла хила. Дела, иштта. Вроде, хазахеташ дуьйцуш дац аса, Дела, да, хазахеташ дуьйцуш дац, дог кхеташ дуьйцуш ду. Кхета со, кхета со. А, вроде грамотный, образованный саг вара иза. Там, ну, поначалу шен патриотический. Вообще патриот воцург вуй, цхьана тӀам тӀе иштта гӀура а вац, хӀитто. Мел чӀогӀа цо валбалай доьшуш берш ваша гина, шаьш дӀасайовда даккхарш, цхьа жима пистон пуш яц цхьана. Мел чӀогӀа валбалай доьшуш верг самый первый, короче, дӀавода. Да, кхера, кхера чӀогӀа луш бу, Аллахо кхел. Цкъа кхерабелча, юха а ма ца бора. Да, цундела цхьа иштта вроде нормально, иштта шадерг всё равно оцу тӀе иштта хаа. ЧӀогӀа, короче, хитрый, хитрый, короче, идеология ю. Не, не, суна коьрта чу хӀун до хаьа, хӀинца представь до, Ельцина хьалха и халат тоьхна вогӀун, цунна шен хьалха хаа бохуш, Ельцин вообще вешар ма вацара цунах. ДӀаяьлла, чёрт, ма, йо, дог, охьахаал аьлла, хир ма дарий цо цуьнга, хӀара халат тоьхна цига вогӀун аьлла. ХӀара цига вогӀун нохчо, бухаре куьйтилла. ТӀе ма охьахьоькхуш, Ельцин, хӀун жуьгӀа шен хьалха охьа ма хайний. Аса хӀара халат тоьхна вогӀун аьлла, хуур ма вацара и бен. ДӀаяьлла, не, Ӏуьйсанера, он опущенный, короче, оха цхьа суна указывать даьлла. Йо, метта охьахаал аьлла. Вообще, чуьра ара кхоьссина. Почти оцу халатица, короче, оцу кепе берзира цара. ХӀинца Масхадов гина, Ельциница, короче, вовшах кхаьчча. Цхьа всё равно, цхьа тамашийна топпи санна кхаьчча болуш, цхьа рубашки, короче, иштта. Да, подражать, всё равно подражать деш. Да, Масхадов ша нормально товш, там, телосложение, кхин шен мел, короче, нормально ша хила ма везара, да, по возрасту, хӀума ледар воцуш. Къонах ву-кх, да? А Ельцин вообще цхьа дӀаяьлла биччу маларчуьра хьала а ца йолуш, цӀа яхка а яьлла, короче. И вот этот Ельцин, хаза нормальный прикид, намного он лучше выглядит, чем Масхадов, цуьнца цхьаьна хеташ. Хета? А хӀара и цхьа тамашийна, и цуьнгахь товш бац, и куй дац. И куйс иштта товш хилча, ас лелор бара-кх иза самый первый суна дӀахетарехь. Ца тов-кх и цхьаволчуьнга вообще ца. Не туда, не сюда. Шен меттиг ма бу цунна, Ибрахим, царна нах царна вовшах хилча, хьайн махкахь, хьайн традиционный, царна национальный праздник долчун тӀедухуш духар дуй, до шен заман чохь лелийна. ХӀокхе хьатекхо оьшуш дац и нахана юкъа. Хьайн цӀахь леладе, хьайн цхьа праздник дуй къоман, цигахь тӀейоха. Къоман барам, цхьана бараме воьдуш вуй хьо, нехан цигахь хьо халхавер волуш вуй, хьайн нохчо духар тӀедуха. Вуьшта, короче, оьшуш дац и массанхьа текхо. Хаза цивилизованный дуьнен тӀехь. Весь мир видит тебя, ты поехал, два президента встречаются, цхьа тамашийна, цхьа поппи санна, цхьа кач болу, коч, кучам шерхой цхьа хьан чу тоьхна. Цхьа папийша хуьлу-кх, цхьа кач бац. Цхьа тӀехула. Ну, папийша, муллаш, цхьаъ ма буьйш, цхьа отдел ма йицӀира. Первое, и ю тӀехь. Цхьа вид яц, ю. Ну, это ещё ничего, хӀинца Ӏама бахара, коч йоьхна цига, уже юхавечу коч йоьхна олу еш ма вара цига. Потому что полный цхьацца ког бохкуш шариӀатан тӀедогӀуш. Цхьа шанс ма буй приход тур я цара, ар йо коч йоьхна чу ваьлча, яри. Да, до Лавров дӀа а воьди цхьа, оцу милаш бу уьш, папуэсшин юкъа гина, ну, юкъа цхьа. Приход чу, дагадогӀу. Да, представь, вац, иза приход чу, Да, да, да. Азиз бо, има дуй, короче, хьайга ца до, это, до юртара воккха стаг алар, шега ца догӀу лелош, шега догӀу лело ма вахийло. Укхар хечан меттан маъ ма ю лелош, короче. Ю, кабура, кабура. Не, всё равно лела ца хаар дац, цо дукха хӀума, короче, эрш доккху, хьо мел чӀогӀа дӀалела, цхьана меттехь хьуна лела ца хаьа, именно уггар лела везачохь. Цхьа соблюдать дан ца хаьа хьуна лелар. И цо са деггал доккху цо. А дуьйцуш дерг уже серьёзно ца хуьлу. Это, хьан багара хьадолуш дерг уже серьёзно ца хета. Встречает при одёжке, провожает по уму бохуш. Хера, и кица дац оха, ас шея. Не, лела ца хаар вайца. Жовхар представить е хӀинца, хӀо кхай метта, бухарик куьйту, короче, дӀакхаьчча, короче. Я, хӀо, и халат тоьхна, короче, да. Веана цхьа делегаци ю, хӀара халат тоьхна, араваьлла, коч йоьхна цо, тӀаьхьа волчун санна. ХӀокхарна массарна Дала гечдойла, сан ала йиш ю царна. Ну, дан хьакъ долчун эр ду аса иза, дан хьакъ доцуш хила там бу кхарна юкъахь. Вайна уьш Ӏехабелла а мотташ, бохкабелларш хила ма мега кхарна юкъахь. Ну, иза вай хӀуманна тӀе вай юха а дезна, кего ма даккха, вайн полностью хуур ду. Архиваш юй, уьш кара ма яьккхина, кхара ахчанаш мел эцна а хуур ду. ХӀокхара къам сенах доьхкина а хуур ду. Ӏеха, действительно, Ӏехавелларг мила ву хуур ду. И цунна тӀе Ӏехавелларг вац, цунна тӀера и диларш охьавер ю, ну, гӀуьш шайн полностью, как положено. Люстрация велла валахь, задним числом, пожизненныш, короче, дийна валахь, оккхал хенаш яхар вахана аьлла дуй. Люстрация олу цунах. Посмертно судить ял вокх. Шен къоман зе динарг вуй. Иза велла валахь, иштта хӀара, хӀара, хӀара даьлла, хӀокхуьнгара иштта, иштта, иштта хӀума ду, хӀокхуьнан дийна валахь, несколько пожизненное яхар, дӀаала дезаш ду, велла валахь. Ну, и валарха цо йина действеш бахьана, кхин а шортта адамаш ма делли. ХӀара нах теша а теша, цхьаъ лелош хӀума мотташ, хӀокхуьнга руль дӀа а елла, нах паргӀат ма Ӏийни. ХӀорш цхьаъ бакъала деш хӀума мотташ, хӀорш воздух сотрясать деш, хӀорш буйбелла лелаш. Это, къам хӀорш цхьаъ лелош бу бохуш, Ӏа ма Ӏийна. Ӏийна де, надежда йолуш яккхийна, цхьаъ до вайна, пачхьалкх вай бохуш. ХӀорш вообще боккха бийттел, дӀасабойда. Это, цхьацца Катаре хуьлий, Саудас, яра хӀун яздина, Европаш хуьлий, йойда дӀасайогӀу хӀорш, шариӀат хӀоттош еш. Не, хӀара шахид ма печа, цигара вообще дӀабовлар, цунах хеташ вац-кх со. ХӀинца хьажа оццул йийцина ялсамани ю, хӀун аьлла, о Яхьъяс вега хеташ ву, хӀара Жамбулатов, хӀара шарикъат ду, хӀун аьлла, расстрел шайтина волу Батукаев Шамсуди вега, кхин вега, ва шахидаш доцург хи цхьа а кху хӀара дуьнен ни хрена яц, хӀун аьлла, чуьркийн мех яц хӀара. Ва цхьа хӀун аьлла, мин аьлла, сийна цӀе ма ю. Валлахи, чӀогӀа ма ю, ялсамани, цхьа хьожуш, короче, цу чуьра тоьуш ма ю. Цхьа хӀун аьлла, оккхузахь цхьана витчхьана цу чохь. Оццул хаза ма ю, цхьа хӀун аьлла ма ду. Оццул и дийцина, дийцина. ДӀа муха воьду тӀаккха оццул и джихад, джихад, джихад. Хьан ма деана иза юха, хьан деана, джихад хӀинца хьан деана-кх Нохчийчохь ду-кх, хӀинца по сей день ду-кх цигахь. Мича даха шу? Со хӀун аьлла динарг, суна цхьана цхьаъ хьакхаяларий, цхьаъ. Ва цигахь нах на месте хьакхаяларг, ког дӀабаьккхинарг, ши ког дӀабаьккхинарг, бӀаьргаш дӀадаьхнарг, короче, цхьана коьртах снаряд кхетта, коьрта чохь йолуш снаряд йолуш, перебинтовать дина, дӀалелаш берш. Короче, цигахь ван а воцуш, сага ма вац, как бы, ша дуьйцучун тӀехь чекхволуш верг бац. ХӀорш оццул джихад, шахид, шаддаг долуш а. Вообще, как можно оттуда, каким образом джихадист, муджахид, шахид, исламист, цхьа хӀун аьлла дина, шариатчик, как может живым оттуда выйти и ещё где-то жить, и не возвращаясь туда как-то? И муха хуьлу, что? Тем более на ходу, на ногах волу саг. ДӀа а, хьа а лелалуш. Непонятно ду-кх иза, как это так? Имран, дашо дала. ХӀа, цу хенахь наоборот ца оьшура джихад, цу хенахь. И кхайкхуш кхара, кхайкхуш хан юй кхара, о, светский судаш ара кхуьйсуш, цу чу шариатский чу хӀиттеш, кхара расстрелаш еш, кхара нах похищать беш, теракташ еш президентан. ХӀунда аьлла, нам тут предлагают построить заводы, комбайны, короче, или же мы, хӀунда, вот цигахь оьшуш дацара, цигахь вообще ни к месту, ни к времени вообще дара. А тахана ма дуй, вот тахана оьшу-кх действительно. Тахана и ша болчу кегин пал буй, цу чуьра айрхос еш ма ю хӀинца кефирш цига аша хьаяхкина йолу. Ва цхьа, цхьа ша вега цхьана Христосин хечи чу а ваьлла, Ӏаш ву, хӀунда аьлла, бисмилла, иштта суна мегаш ду-кх, Ӏелам нах мега ма баха, иштта хьаван. Хьадис деш ву, послать ву ца. Ӏелам саго мега элари, хӀунда аьлла, ва цу Ӏелам нах бохург деш вообще даа ма дацара шу. ХӀунда аьлла, уьш цхьа правильно Ӏелам нах баций, вай, короче, джихад дан деза кхузахь бохуш. Или как нам тут наши начальники говорят бохуш. Цигахь цхьа я Ӏелам, не Ӏелам оьшуш ма вацара. ХӀинца хӀу Ӏелам саг? Хьо Ӏийр вара Ӏелам, цхьа нехкел Ӏелам саго бохург деш, джихад букъ тӀе а тоьхна, короче. Бу джихадан букъ а тоьхна, Ӏийр вара хьо цхьана. Ва хуьлийла ма дац, муджахид вац хьо. Субханалла. Хьалло те иштта бокъала джихад оццул, короче. Яхьъя кхин дуьйцуш хӀума дацара, Дала джихад де ма боху бохуш дац. Юха цул тӀаьхьа цхьана гина суна. Цхьана пересекаться дина оха цхьана юкъана. Юха ша дуьйцуш ву хӀара, ша хӀун аьлла, шен видеош пересмотреть дина ша. Типа воккхавеш ву ша кхузахь тӀе ца таӀийна бохуш. Оццул дукха дийцина хилла ша. ХӀинца ма таӀийна тӀе. Иштта, короче, пал ду-кх. Джихад, джихад, джихад. Нет, я понимаю, Дела, хӀара иштта пал хиллера кхузахь нийса. ГӀурт кегина хилла нийса дацара аьлла, цхьа осознать ма дой саго. ХӀума осознать дой, Дела, короче. Ца оьшу пал хилла, иштта наибин хилла, хӀунда аьлла иштта. Нет, хӀорш дальше тухуш ма буй, джихадчий, шахидчий, шариатчий, мопедчий, короче. Хьан чу ечу движение ю, а у Христоса и Ататюрка за пазухой почему-то. А непонятно. Маршалла ду массаьрга. Маршалла ду, маршалла ду, Ибо, по-моему, хьо хьажа тӀера вохуш хилла шух иццал. Вот так отдыхают нормальные ребята. А вы там сидите. Лошары сидят там. Да. Ушками хлопают, слушают. Ибо, вай хьал хьажа муха хила деза, хӀинца хӀокху чохь нохчийн хӀума иштта дуьйцуш, цхьа уже доьалгӀа шо ду. Цхьа Ӏаза а ца хезира суна хӀокху АллахӀе, мостагӀаш зарплата лур дара олуш. Макалов даже кхо-виъ белло лоьхуш ву, 800 евро баттахь зарплата лур ду ша. Нохчийчуьра проблемаш яц уьш юьйцуш. Режиссёр, кондуктор, ша верг эшийна бохуш. ХӀокхара цхьа аз ца элира соьга, что ахча лур дара шаьш. Еврейш бу суна ахча луш. Шайкарш еврейш хьадоуьйту, но хӀорш бац. Нохчийн хӀума дийцчи, бусалба дин дийцчи, Делан букъ бийцчи, 800 евро ца, 80 евро мукъана интернетан, Дела, интернет мукъана хьанал йийр ю шаьш хьуна аьлла. Бакалов тӀехь, белло лохуш ву-кх. Ведда хьавеана ву хьуна типа. Короче, цӀахь вита а ца витина. Шариатский полицию а ма варий, полиция Нравов яц, цӀера дуьйна ЧГТРК. Йина выпускаш ю вай чу кхийсина. Иштта 800 евро в месяц. Маршо. Буту, ма дукха ваха, аьтто бала. Ас личка чу ца телефон туьйсу, соьга цхьа хӀума цхьа итт яц, цхьа хӀумаш къийсинера хьуна ас, хьо ответ деш вац, ялхан денца. А, ца гина, хьо чохь муджахӀидаш бу сан тӀаьхьа язош. Цундела лоха охьайогӀун хӀара, хьо валар, чу валар, эска цхьа хӀума хаттийта хьайга. Вариант. А. Срочно. Еш хӀума дара суна, давай. А. Дера ба. Дальше, короче. АллахӀе дош дӀахӀоттур ма ду шаьш. КӀезиг хӀоттийна хӀинца уже, кхин а дӀахӀоттур ма ду. Нохчийчохь хӀоттийна кӀезиг ду АллахӀе. Еза хьакхарчий. Дац, Францехь хӀоттуш дац АллахӀе дош. Швецехь хӀоттуш дац. Австрехь дац. Непалехь дац, Бангладешехь дац. Ататюрк волчохь дац. О, нохчий бац полный. А кхара хӀоттош. Кхара хӀоттош дерг бали а даьлла. Шу са ца догӀуш иштта. Я дийна а боцуш, я белла а боцуш санна, на весу бисина болу нохчий бац. Царна юха а царна кхин а тӀехӀоттур ма ду шаьш. ХӀоттийна кӀезиг ду кхин а. Кхин а чӀогӀа. Вообще чӀогӀаниг дӀахӀоттур ду бах. ТоӀийта цхьа жима, тоӀийта уже шариатская полная там. Уже совдаьлла шариат через края переливается. Цхьа жима кхечарна а дита иза, цхьа жима Францехь, Швецехь, дӀа а кхосса, цигахь а оьшур ма ду. Цигахь шайга хӀоттойта ца дойту хьовсийша просто. Бутт бу. АллахӀа кхел яьржа хан ю шен, АллахӀа элла исраф ца деш, цхьа хьадис деши, аят деши, ватратукул деши, цхьа деша. Тысяча раз дӀаязош ма ду шуна. По 10, ватратукул деш, мел дӀалой вай? ЧӀогӀа дика ду. Бисмилла. Ас тхан Ӏуьйранна дуьйна хьадисаш доьшуш ду уггар хазнаш. Мархин баттахь хӀун лело мега. Прямо, короче, ша йолу зудчуьнца и Хамини, Хамини дӀаваьлла кхин цхьаммо хӀума кхузахь я деша, я доӀа дина положение яц. И цхьа жима ватратукулаш деш. Мел дӀа мукъана кховдабай вай, хӀун аьлла хеташ. Нетаньяху. Мегар, ну, АллахӀа массо а дина цунна. Уже цхьа ши-кхо Нетаньяху велла бах, короче. Цхьанна тӀера а дери, доӀа деза ду вай. Хамини кӀант ранить вина ма боху, хезниш шуна. ДӀагӀоьттина мила ву, хан мила вац. Иза ранить вина боху. Да, да, иза цецваьккхина бохуш хӀума дара. Цо ватратукулаш деш хилла. Ранить ца вайта. Ца хуучо хӀун дан деза тӀаккха? Шуна тӀехь повторять дан деза? Ца хуучун дан хӀума дац, незнание закона человек не освобождается от ответственности. Аттахьи, бисмилла, хӀума ма ца хаьа тӀаккха. Ха дезаш дара, уже. Шун тӀехь амин ала мегаш дац иза тӀаккха, аша дуьйш, амин бохуш тӀехь. Нормально дац. ХӀинца дуьйш вай оригинально. ЧӀогӀа гена делам хила, собар да. Детектор. ва тридрикул абсара ва хӀува, ла тридрикул абсара ва хӀува, ла тӀимпул хьабиру, Ясин, Ясин, Ясин. Кхуза ахьар олий, дуьненахь Ӏедал связан долу хӀума дуй, дулха доьхна дӀадер ду хьуна Дала мукъ лахь. Вообще, Ӏедал проблема зовса. Оцу Ӏедалех уже хӀума йисина хир ма яц цига. Цхьа жин дисина. Астагфирулла. Уже списаться на, на, мила вара ва? Цара хьаваийтина волу. Цара хьаваийтина волу вац, Макалов вац, иза Петух Кадыров бохуш, иза Адам волчохь хӀумаш дийца волуш, я сон уже расписание гӀортни. ХӀинца, и цӀахь деш дерг гой цара, типа, власть къуьйсуш бу боху цигахь цхьа. Прийти к власти бахкийта. Просто перекладывать, яц, ответственность. Муха еш важа аккуратно. Как будто у нас там межклановые какие-то перепалки, что власть къуьйсуш болуш санна. Кадыров метта власть къуьйсуш цхьаъ, представь. Алло, 29-й. Аша хӀоттийнарг бен цига цхьа а власти вогӀуш вац, цхьа а власть къуьйсуш вац. Я къовса ваьхьар волуш стаг вац. Иза власть йолу цхьаллиг цхьаъ. Да, подлизнуть, я буду самой лучшей наложницей. Им далур ду цаьрга, но къовса. Вообще хьажа, дагадеаний хаийта. Путин ву цигахь амираш хӀиттош верг. Власть къуьйсуш йолуш санна, иза репортаж яцара йина йолу. Сийсара ца ларавелла аса, цаьргара комментарий йиц. Полностью цхьа вайна тӀедуьллуш ду-кх цхьа типа вай цхьа акхаро иштта. Меттиг къуьйсуш, вовше бойуш нохчий. Да, дукха ю цаьрга. Юха вайчара прессолист, цхьа лела хаа ма ца хаьа, вообще политик хӀун ду ца кхета. ХӀара кху дуьнен чохь лелош долу хӀуманаш цхьа хӀун аьлла, син селлан, оцу чу чу велла со. Крикс ву-кх, короче, цхьа. Ну, иза-м, я понимаю, ши, короче, карточка долуш ву, хи ду иштта. Ну, иштта цхьа Ӏовдал ву боху, да, цхьа. Делла цхьа оцу чу хиъна, суна цхьа хеттарш ду шу, типа, цу цӀахь дерг ша волу гӀаьскхи ша верг дӀа а ваьлла, короче, иштта. Цу цӀахь долу хӀума дӀанисделча. Иза цхьа хьийза а деш луш ду вопрос. Хьо хьайн парти а эцна цӀа гӀур вуй, туда, са цхьа партиш йолуш санна, да? Хьо хьайн парти а эцна цӀа гӀур вуй, хӀун а динарг вуй. Цхьа, как будто бы оцу вай цӀахь йолу и разный валбалайш, и маьждигаш, как будто бы гӀаьскхиш дина дац, хӀинца вай нохчий, ваьш Ӏовдал хӀинца гӀаьскхи дӀабевлчи цигара, вай иштта шариӀат дезаш, иштта болуш санна дац массо а нах. Иштта и сурт дика дац, и сурт иштта хӀиттадо-кх иза массо а меттехь. И Тузикас дуьйцург иза ду хӀокху мел долу шерашкахь. 10 лет подряд и ситуация чеченизировать еш. ТӀаккха цу Тузикига ла а дегӀина, ша верг галваьлла дац, дӀакхаьчча меттехь, массо а меттехь чеченизировать еш, иштта цо лекха йолу эшар яц, и дальше локхуш иштта. Короче, самострел юкъ еш, массо а Ӏуьргал дац. Юха потом ваьш цхьа цӀийза а цӀийза, массарна хаа ма хаьа, иштта цхьа массарна хууш ма ду иза, олу дац. Вай цӀахь дерг массарна хууш ду-кх бохуш. Хьуна хьайна ма ца хаьа, хьайн цӀахь хӀун ду, хьанна хӀун хаа, хуур ду цигахь. Как будто бы вай цхьа нохчийн къомаца цхьа тӀом беш долуш санна, цхьа иштта сурт хӀоттаеш ву-кх, да, бухахь важа казак ву цхьа хӀумаш язъеш. Салаф цигахь ву цхьа хӀумаш язъеш тоже. ХӀунда аьлча Дудаев иштта вуй, вуьшта вуй, хӀара дуй, важа дуй. Цу Дудаевца вообще бала болуш сага а вацара кхузахь. Просто и гӀаскхиш вай государство яц, цигахь шадерг бандитский хӀуманаш дара, цхьа вай паччахьалла кхуллуш дацара аьлла, оцу тӀе даийта йиш йолуш дацара. Иза харц ду, вай къам паччахьалла кхуллуш дара. Вай къомо хаьржина вара и Дудаев. Хьан а хӀуъу дийца, шен ненависть цхьа мо цхьаъ дийца, хӀуъу дийца. Это выбор народа. 72% явка. Из проголосовавших 90% проголосовали за. Мел чӀогӀа гӀаскхиш и незаконно ван гӀерташ, цо лелийна долу цхьа хӀуна бандитский хӀумаш дарий, хӀара дарий, важа дарий, цхьа бандитский хӀума дацара цигахь. Шадерг по закону. Бандитский гӀаскхиш цига хьан чухоькхуш болу Автурханов вара, Хаджиев вара, Лабазанов вара, Петух Хасбулатовий, церан марионетка Завгаевий, уьш яра цигахь бандиташ, бандюкаш натурально. Цаьрца тасоваться деш яш. ТӀохур кху чохь Мусас дина къамел дублировать деш вара. Цхьа хӀун дина Джохарс, цхьа хӀун динарш дӀахӀиттавира. Всех поставил хӀун динарг, каких-то там бандюг, грабителей, коррупционеров. Ну, назови два-три человека, которые тогда альтернативу. ХӀокхунна вообще ца хаьа ша хӀун дуьйцу. Вукхунна ма ца хаьа хьан вийца. Дика ду, цига дӀахӀиттинарш нах яцара. Катухуш яра, совок коьртачохь верш яра, короче. Цхьа къомаца бала бацара. Дика ду, понятно, окей, принято. Эцу Джохаран интервью хьовсийша, прекрасно цига хьадуьйцу, цо хӀорш нах яц, просто паччахьалла кхолла езаш йолу дела, цаьргара хьаозалуш ерг хьаузуш. Эцу уже вообще хьеравала волавелча, ша тула дӀа эр ластора, короче, бохуш. Хьан ма дуьйцу цо ша? Цо ма ца багӀи, цхьа дика кӀентий бу ша хӀиттинарш. Просто хӀара система ю кхуза совокко хӀоттийна йолу, хӀорш вообще ша беш, короче. И хӀума коьртачохь долуш бу тӀаккха шен новое поколение, чтобы следующее поколение нах хилийта, хӀокхарехь йогӀург хьаозийна, короче, цхьа паччахьалкхе, цхьа бух дӀа а хӀоттийна, хӀума дан ма деза. ХӀорш кхузахь лелаш еш нах яц бохуш, и а ши куьг тоьхна дӀавахча гӀуллакх ма ца хуьлу цунах, и дӀанисдан ма деза и хьал. Мохь беттарах ца тоьа, хӀун дина, мы, хӀун дина, независимость, туда-сюда. Потом это тянуть надо. Дальше его, да, уже балаболить дина, дальше уже дӀатакхо дезаш ду. ТӀаккха кхара хӀинца баха, хӀун дина, бандюкаш, коррупционерш, дика ду уьш коррупционерш, и коррупционерш боцуш, и Дудаев велчи, висчи, шайн къомах дог лозуш берш бари уьш, коррупционерш бацара уьш, да? Къоман кӀентий бар бари? Мичахь бу уьш, хьагайта тахана, хьагайтийша тхоъ? Мичахь, хӀу къоман кӀентий, мичахь бу уьш? Царна юххе а хӀиттина, полностью цара бохург деш лела кийча ву-кх со. Мичахь бу и? КӀентий, коррупционерш а боцуш, цхьа хӀун аьлла, цхьа цӀена кӀентий, дика кӀентий бара. ХӀокхо коррупционерш, видите ли, дӀахӀоттийна. Вот и дика берш мичахь бу хьагайтийша, как раз по возрасту бахка нах хила безаш бу уьш. Цара как раз царна юххе а хӀиттина, цаьргара хьекъал а оьцуш, хӀума дийр дара кхузахь. Ва ма вац кхуза, дийнахь прожекторца, короче, хьалха хьо волавелча, цхьа валбалай йоцург кхузахь, хӀума я ма яц, йийца йоьхьуш, короче, цхьа. Шен шо ИГИЛ тӀе кхойшина юкъ еш а дац. ХӀунда аьлча цу ИГИЛ тӀехь нормально иштта прокатиться дало. Со Аллахь бохург деш ву-кх бохуш. На ИГИЛ вахьа а хиъна, ас колодец яьккхи, ас цхьа хӀун яздинарг хӀара ди, ас маж дӀахийци, ас марха кхерди, со хӀун яздинарг ву. Оза лелайо аша, мажош шай, колодец шай, ну, хӀокху ситуацин, шу мажахий, шу бархнашахий, аша майнить дарахий, шу доӀанаший, цунах гӀуллакх ца хуьлу кхузахь. Кхузахь не коррупционераш кӀентий бац, уьш беза шен къомах дог лозуш. Хьан дуьйла? Сорганизоваться бел, давай, оххуза хӀара, давай, хӀара, давай, оххуза. Тхо чӀогӀа хьекъал долуш ду, тхо чӀогӀа къан дезаш ду. Оха хӀинца дӀагойтур ду шуна. Кху дуьнен чохь политика ерг, вообще вай вопрос на повестку дня хьалататта, вай цӀера хьал довзийта дуьненна иштта хӀара дан деза, хӀокхузахь хӀара ду аьлла. Конечно, с кайфом дара иза, ша дерг, давайте сорганизуемся. Ва ма вац хьагуш цхьа. Ну, Аллахьа дин ца дезаш ма хуьлу да. Цхьа ваххабио юй, цо, короче, такфир дича, сразу сдуться ца доккху, мича вахана ца, испариться доккху. Но и ма дуй, Ломаевс дуьйцург. Они испарятся бохуш, да? Цхьана агӀор нийса ма бара цо. Ша верг испариться деш ма вуй кхуьйсу, цундела дуьйцу цо, испариться йийр ву шаьш. Да, майра къамел до бакъдеш. О, майра къамел. ХӀокхара дӀагойтуш, хӀокхара баьхна бу-кх уьш майра къамел шуьйцуш. Хьан ерза петух, хьо хӀун дуьйцу иччахь ца олу цхьаммо. Это и къамел шуьйцуш. Майра эх ма юьйш, цхьаммо хӀума ца олуш. Аллахьа дин дуьйцуш вуй бохуш. Это, хӀинца цундела и Аллах уже мергал Ӏиттина, Ӏиттина, иза Аллахах опущенный вай тиккхара. ТӀехьа дӀалечкъаш, и цуьнан юбки кӀел, и цуьнан цӀон кӀел, иза дин тӀе, и дерьмо тӀехьа дӀалечкъаш. ТӀаьхьа хӀинца шу Аллах опустить во иза-кх. Дера иза-кх. Шу Аллах ву-кх опущенный, аьлла. Къом, дин, къам шен бемаре дохуш, шу связи волуш воцуш. Короче, мичахь ву ца, царна заш паччахьонку дӀа а ван, дӀалечкъина шу Аллах. Цхьа вообще, цхьа пушистый кест, цо хьа а йогӀий, короче, испарить во-кх, такфир дой. Вообще, цӀа хила а ца хилча санна, испарить вой, дӀавохку. Уьш буй те кхара буьйцу Муса, со кхара буьйцу берш тӀаккха? ХӀун а динарг, чӀогӀа дика хьекъал деший, коррупционерш боцуш цхьаъ бара боху цаьрца цхьана. Дудаевс вонаш хоржар бан, мичахь хьагайтийша цара? Цхьа кхузахь, я хӀун хилла, ша верг велла цхьана дийнахь уьш, хӀун хилла цара? Оьшуш бара-кх уьш хӀинца, мичахь бу и цхьа? Давай, Дудаев, вон вари, цо вонаш хӀиттири, давай, дика берш хьагайтийша. Нормально. Хьагуш ма бац, ша верг хьан гучуваьлларг испарить во-кх сразу. Испарительный камера чу а ваьллина, испарить дича санна. Пух яц цхьа, хӀун ю ца хууш, цхьа пуххо такфир дича, испаряться деш верг, суна-м ца, и гӀоле ву и Дудаевс хӀиттинчул. Вообще палма бу. Суна-м ца до цхьаммо такфир. Пух яц, цхьа пух яц, оцу пуххо, короче, пар тоьхча, иштта испариться деш. И дика хуьлу чем Джохарс хӀиттинчарел. Ца кхета со иштта. ХӀун дика ду цигахь? И такфир суна-м ца до цара, и. Швецехь Ӏовшахкхетта, именно такфирш дуьйцуш ца Ӏийнера уьш. ТӀаккха кху чохь берш муха байа беза, муха совцо беза. Тема и хиллера церан, такфиршна Ӏовшахкхетта аьлла, Ӏам дерзинера церан. Иза Ибрагим Бугаевс гучуяхара-кх ша террорист Швецехь Ӏовшахкхетта во главе с Закаевым, лондонский халифат комнатный. Иза шен Басхан, шен Бит-парти. Ӏовшахкхетта, представь де. ХӀокху чохь Ӏовшахкхеташ болу нахана хӀун дан деза, барт беш хилла-кх уьш, леррина Швецехь Ӏовшахкхетта. Уггар шариӀат чӀогӀа долу меттиг, цига боху Межлисул Шурай, 80% атеисташ болчу боху. Тетта вовшахтоьхна Межлисул Шура, 12 имамов и 13 вара уьш апостол. Кутаев, ца шайла швалла ю шуна цига Ӏовшахкхетта. Представь деш. Царна хӀун дан деза, цу чохь хьаха а деза, муха совцийна совцор бу аьлла. Царна тӀехь болх бан беза, элира боху Закаевс. Закаев ша сен ца йолу связи? Таг яц Закаев. Вообще шен цӀогнах, шен хачах дала таггий. Закаев дӀа хӀун дан лаьа, общественный деятель, политик, демократ шариатский. Ша вег ма вари. Иштта нах бу. Уже масех шо ду. Совцуш шайн нуьрех шийтта совцалур дац. Чу Аллахьиг ца совцуш долу. Связи сен ца хуьлу шу цхьа? Сен ца хуьлу хаьий шуна? Шу опущенный йолу дела. Шу шайгара цхьана меттехь йистхила йиш йолуш яц. Шу кураторш буй? Цара аьлларг дийр ду-кх аша. Шу проституткаш ма дуй шу дохка дерг. Шайн цӀарах, вообще богато йиш йолуш яц шу цхьа. Маршалла ду массаьрга, ИбрахӀим, хьо хезаш вуй? Хезаш ву, маршо. Делера маршалла хуьлда. Аша уже обговорить дина аьлла хезара суна, цуьнца, я жуьгти накъостий, насчёт интервью в государственном канале, так и не понял, о чём там речь, но аша уже обговорить дина аьлла, цхьа информация яра соьга, цигахь кхин цхьа оьшуш яла хетий хьуна хатта, или муха ду цигахь хьал? И ветеранс оцу Стелла яц, цуьнга хьахийра цхьа Ауслендер бохуш. Ву церан цхьа блогер. И дуьйцу ахь, который... Ага. И Стелла яра, хӀу яра, хьо и там ещё кого-то, что, церан государственный канал яц, цига выкинуть вопрос на интервью. Если нужно, там без лица можно бохуш, что, варианты бахар цо тоже. Ну, просто кхин желающий, ну, цхьа вуьту я. Ну, со ветеран воцург цига дистхила цхьа вариант вац со. Тесла жуьгташца хьажим интерес йолуш вац иза, интервью хӀума бухкур яц, что, а так. А цхьана физически валлан, да, и веш долуш хьал дац аьлла хета суна, я думаю, это интервью можно вот онлайн тоже дать, если я правильно понял, как там обстоят дела. Дика ца хезара. Как я понял, туда физически не нужно на это интервью ходить, а просто по онлайну можно его дать, это, как я понял. Просто цхьацца темаш, которые они не хотят, чтобы мы особо затрагивали, то думать я просто тикайк, но опять же, Ну, обговорить, да? Там можно обговорить, я понимаю, жуьгташна, гӀаьскхаша чуть-чуть ца лаьа, нохчашна. Нет, нет, не про это даже, там речь, а про именно вот про ислам нельзя особо, что, да, можно чисто политическую ситуацию описать, связанную вот, как исламизация над чеченцами произошла, но слишком из ряда вон выходящие вещи. Да, хорошо, это я понимаю. Как раз таки, как раз таки из-за ислама это всё началось у нас. Ислам — это и есть политический инструмент. Хьо иштта думать, ну, там просто, не, там просто какая ситуация? Там ислам как религию, короче, его какие-то негативные вещи там обсуждать, вот это им неприемлемо будет. Это я понимаю. А так, как вот это, через вот эту ваххабню, как вообще в целом вот этот инструмент, да, его использовали против чеченцев, вот это уже можно там, не проблема. А, и долго вай гвен хилла цхьа иранец вацар, иза ма хилли цигахь уже. И он ровным счётом просто описал исламизацию иранского народа, но не выходя из рамки, как бы, цигахь уже регламент до интервью, как бы, обговорить хӀума ду бахар цара, так что проблем не должно быть. Цунах хӀун хуьлу хаьий, как будто бы жуьгташа ислам дӀадохкуш санна, понимаешь, и тема хуьлу цигахь. Цундела им это неприемлемо будет. Как будто бы уж цхьаьнгара ислам хьадаккха гӀерташ, хӀара шел дебил дуьйцуш лелаш ма ю, хӀунда аьлча жуьгташа Къуръан язъеш буй, дин дӀадаккха гӀерташ буй, хьадис язъеш буй, цхьа хӀунда аьлча буй, цундела царна неприемлемо ду. Вайна, в принципе, цаьрца цхьа динаш дийца неприемлемо ду. Ну и к тому же, догу яра, цаьрца ца хаьа, бусалба, а баьхкина белла ала. Сан просто и тухуш бара, церниг дац кхин тӀаьхьа дуьйш цу тӀе даьлча. И дийца долича хера, короче, скелетов. Дела. Цаьрга шайна цигахь диччахьана суна лично цхьа башха лаьа, цаьрга мел чӀогӀа тамашийна хилча, хӀу яра иза. Цаьрга ца хаьа, ма буй бусалба нах служить деш, цундела тоже часто вот они любят это вспоминать, шайн цигахь, армехь бусалба нах хилар. Хоть я это вот со категорически тӀаьхьа хӀума дац, цара леладеш дерг, шайн и троянский конь запустить, им потом дохком бер бу уьш. Но опять же, они вот, Ӏама бахар, они не хотят, чтобы вот сложилась картина, что они целенаправленно, да, и именно бусалба нахана против них арабевлла бу, а просто вот, чтобы картина сама о себе говорила, и с такой целью арабевлла ма бу уьш, чтобы вот напрямую хӀума ала ца оьшу дац, просто описываешь ситуацию, и оно само о себе говорит, как бы. Прям жуьгтийн национальный дац, цхьа массанна чудечу ма дац, Ӏарбош цхьаьна. Или дац и национальный? Дера, суна хьан хууш луьйка, кху цхьа жуьгти ца хилла, цхьаьна тӀаьхьа ваьлла жуьгти хилла бохуш. Делан дуьхьа, суна хьан хууш ма яц цхьа хилла ситуация. Аса ма церан национальная религия боху аса, религия национальная яц церан. Ну да, да, я боху аса, я тоже про это говорил. То, что я не видел ни разу ни одного еврея, который бегал за кем-то и просил его принять иудаизм. Суна хьан хезна дац никогда. Ну, просто национальная религия ю, шо зирсун, и жуьгти, Ӏарбош санна, всемирно дӀахӀотто гӀерташ бац, оха хеза суна. Цундела бохура аса. ТӀаккха вайн новкъа ма дац и, по-любому. Ала, ош кара. Нет, ситуация муха ю вообще, если там о политике говорить, о морали, о нравственности, в этом мире признаны три религии там. Ну, не знаю, короче, как бы мировой религии шу. Цундела царна тӀе, хӀинца, например, цхьа политик лелош волу нах, цундела они тоже не хотят на это акцентировать, и, в принципе, это правильно, да? ХӀинца, например, если мы берём политическую тему за основу, там, вот у нас даже, если мы нашу Конституцию возьмём, у нас в Конституции 43-я статья позволяет любому человеку исповедовать любую религию, либо не исповедовать никакой. Ну, всё, как бы, ты дальше ты не можешь этого идти. То есть, например, Чеченская демократическая партия бохуш хӀума хилча, ты, по сути, не можешь переступать через вот это. И это понятно, ясно. То есть это одна тема. Но есть ещё другая тема, да, которую мы знаем изнутри. А что это за тема? Это тема, что, прячась в овечью шкуру, нам вот потихоньку хотят насадить шариаты, ваххабизмы, короче, да? Бусулба нах ма дуй вай, бусулба дуй, цунна динарг ма дуй бохуш. Нас аккуратно в исламское государство, в халифат, в джихады, короче, в шариаты, вот туда подводят. И евреям это не грозит, потому что у них нету будулаков, которые будут среди них, короче, за ислам топить и против своего государства идти, против своего народа. У австрийцев тоже нет такой проблемы, у немцев нет, у французов, в Швеции тоже нет такого. А вот у нас есть, и очень огромная, и не первый раз мы с ней сталкиваемся, с этой проблемой. Ну, вообще в этой проблеме мы живём. Поэтому вот у нас вынужденная ситуация разъяснять, что и с чем едят, что почём. Это очень важно. Не разъяснив нашему обществу, это как бы ты знаешь, что вон люди идут куда-то ночью по лесу, и ты знаешь, что там впереди обрыв. И ты знаешь, короче, что туда люди попадают, то есть у тебя есть информация о вот этой опасности там. И ты как бы, чтобы там никто ничего не подумал, чтобы как бы неприятно или чтобы кому-то что-то не сказать, не противоречить кому-то, берёшь и не предупреждаешь там своих людей, своё общество, что там впереди её ждёт вот эта опасность. То есть у нас, наоборот, другая ситуация, и с точки зрения морали ты не можешь, наоборот, не предупредить тебя нельзя, ты обязан предупредить. И вот такая вот ситуация, поэтому у нас вот разъяснительная работа ведётся. А так, да, хоть один лелош вуй, вот 43-я статья, любой там человек имеет право исповедовать любую религию. Ну, её надо ещё дальше читать. Это очень неплохая статья, да, и она хорошо сформулирована. То есть заведомо неплохо её сформулировали. Даже без вот этого опыта её всё равно неплохо сформулировали, эту статью, потому что там заранее предупредили, сказав, то есть прописав, что ты, любой гражданин Ичкерии может исповедовать любую религию, либо не исповедовать никакой. И дальше совершать там обряды, всякие религиозные, там, молебны, там, действия какие-то, не противоречащие государственному закону. Вот это очень важно. Если у тебя предписано шариаты, там, какие-то халифаты, кефиры, мефиры, джизья и так далее, это нельзя. То есть ты должен уложиться как-то со своими халифатами, джихадами, со своими отрубаниями конечностей там и так далее, со своими инцестными браками, педофилией и так далее. Ты должен в наш закон как бы уложиться со всем этим. Если ты уже выходишь из этого закона, так, как бы, что за рамки этого выходит, там, джизью у кого-то брать, там, кефира нагнуть, кефиры, нелюди, короче. Вот это уже чревато тебе последствиями. Иштта ду-кх иза, но цига чохь закон дара бохуш, и ма-дарра, короче, нахана объяснить ца деш, у нас нету, короче, у нас вообще никого нету, у нас нету людей, которые вообще, я не знаю, как, ну, стоят на позиции чеченского народа, чеченской культуры. У нас все вот, все аьлча, большая часть в этой валбалае и другая часть, которая там вообще молчит, под эвлягӀ косит. Думает, что тут все валбалаи, кто политикой там занимается, что политика — это обязательно валбалаи, исламское государство у чеченцев. Поэтому мы вынуждены это разъяснять людям, что такое валбалаи, вообще, как оно, короче, будет вредить для нашего общества, конечная его остановка, всякое вот это, то, что у этих валбалаи находится, и потихоньку к чему мы движемся. То есть мы вынуждены это всё разъяснять. Евреев нет такой нужды, у немцев нет, у французов, у этих нету. Они просто нас всех в один список запишут, валбалаевцев, и всё. Пошли нахрен, аьлла. Им зачем им с нами играть там и так далее? Все террористы, и вон там сидите на своей точке, короче. Никакое вам государство, ничего, никто не будет помогать. Что здесь, дебилы, что ли, вам помогать там с государством, с чем-то? Поэтому нет, у нас тогда так не получится же. Нам нужно, чтобы у нас было вменяемое общество, И объяснить, донести до всех, что мы тоже, вот эти валбалаевцы, это просто запутанные, одебилизированные люди. Они сами хотят красиво, хорошо жить, но вот это болтовнёй занимаются. А эта болтовня, она как бы у них просто на языке. Да, есть среди болтунов будулаки иногда, а эти просто болтуны, и получается, что все будулаки. Вот такая картинка. Поэтому у нас вынужденная ситуация, вот эту вот болтовню эту убрать вообще, будулакскую. Ибрахим, насчёт Европы не совсем согласен, потому что кхузахь, казалось бы, да, никакого вот шариатского, как бы, права тут вообще не должно иметь места. Но тем не менее, очень много случаев, где было, как бы, совершено 424, и этих людей не депортировали. Им дали минимальные сроки, и даже больше им выплачивали, типа, ну, там, ущерб, за ущерб, да, за какие-то там, ну, я даже не знаю, зачем им выплачивали деньги за то, что они отсидели там какой-то срок, случай в Европе. Я очень, как бы, Мох бу хьа цигахь чӀогӀа помехаш ю, и цхьа наушник, хьо наушник шела, цхьа наушник буйнела оце, чтобы против ветра держать. Баьхкан белла шинза буй мох сига. Хаш тӀе ца дарцари, асалаг. Суна вохеш, хӀинца дика хеш ву, кхин цхьаъ повторить ю. Аса мета Ибрахим ваьлчун, это просто комментарий луш долго насчёт того, что, ну, европейцам нет причин переживать, аьлла, цуьнан, скажем, подытожить деш то, что вот происходит, по крайней мере, в Швеции. Кхузахь с коренным, как бы, населением в этом плане нет проблем пока что, но, опять же, тут тоже видится тенденция, как, ну, среди вот коренных тоже жителей есть пропагандоны и валбалаи, как бы, которые ислам пытаются внедрить шведской молодёжи. В ТикТоке просто полно примеров этих валбалаев шведских. Но опять же, тут эти мигранты, как бы, им же гражданство выдают как конфеты, вообще без проблем, мусульманским мигрантам. И они, совершая акты из, там, Корана, тот же, там, 424, полно случаев просто. А этих людей тут не депортируют, им дают минимальные сроки, а иногда даже им выплачивают какие-то компенсации, ну, в огромных просто суммах. Были случаи недавно. То есть, ну, казалось бы, это полностью вот противоречит Конституции Швеции, но тем не менее тут очень к этим людям с большим, ну, терпимостью, толерантностью относятся. Так что не сказал бы, что это не проблема для Европы. И, скорее всего, не будет, это будет такой же проблемой для Израиля, если вот они продолжат как бы так толерантно, не с терпимостью относиться к, ну, людям, которые исповедуют эту религию. Потому что они до поры до времени притворяются, что вот не признают там какие-то хадисы, Коран вообще не признают там, ну, полностью, короче. Просто себя мусульманами называют, а всё вообще, то, что там написано, не признают. Это они до поры до времени притворяются, пока их численность как бы не превысит как бы коренное население той или иной страны. Иштта мнение йо-кх сан. И положение Германия, и он то же самое. Я думаю, это по всей Европе так. А насчёт Израиля, да, эта проблема у них расцветает. И с том, да, и война, я, он ждёт, что, как у них там происходит. Она рассказала вот про один момент, где вот этим арабским городам в Израиле, да, выделили либо 30 с чем-то, ну, короче, огромную сумму миллиардов и шекелей. И они из-за коррупции, вот эти арабы, они это все как бы по карманам раскинули, но развития ихнего города, ихнего места проживания не было. И это вот маленькими шагами начинается. У них там сколько, 2 миллиона, она сказала. Ну, короче, огромное количество арабов живут, арабские школы есть. Церан вообще шу деш юкъара просто вистхила йиш яц наггахь. Церан оцу вообще политика яц, оцу ша йолу оцу бабуинчун юкъахь Ӏаш ма буй уьш. Полностью церан оцу юкъахь. Церан с исламом война объявить дар и сам себя закопать вар ма дуй цигахь. Церан исламца тӀом беш интерес ма яц. Церан исламца, оцу нахаца вообще бала а бац церан. Шайн нормально, шайн махкахь бала лууш дац, шайн пачхьалкхе, кхеран обезьянничество, их это не интересует. Их интересует успех свой, своих детей, своего народа и так далее. Цундела цара хӀинца цхьа хӀун аьлла, бусалбанашца тӀом беш вуй, хӀун аьлла, цара наоборот, царна дружить деш, хаза къамел деш, и бабуинаш сеца а беш цигахь. Салам алейкум олуш цаьрга а дац. Церан, короче, салти валахь, кхин валахь, иза а даже хьаоьцуш хьажал иштта. Цхьа жимма уьш а очеловечить беш цигахь. Цхьа иштта ю церан цигахь политика. Цундела вай как бы дуьйцуш долу хӀума, это у нас вообще другая тема. У нас уже ша долу вай къам дала а делла, дӀа а делла, мохк а ша берг хьа а баьккхина. Уже и как бы и дакъа дуй, хӀун олу цунах. Клинический смерть яра, хьан юхадала гӀерташ, токаш еш дохкуш ма дуй вай. Именно таким, просто так нахана ток йоьттар яц, ну, иштта, чтобы его снова, короче, к жизни привести, цхьа надо, иштта, меры какие-то принять, а ток тоьхна, короче, дог юхадетта, дӀадоладалийтина, цхьа иштта пример ялур яра ас вай ситуация, да, цундела вайна и хӀума ца дийцича, вай вообще цхьа шанс яц. ХӀара хӀун гӀурт бу, хӀара вайна тӀе Ӏоттабелла болу гӀурт хӀун гӀурт бу, вай ма дуй, вайна тӀехь ду иза. Вай цхьа со стороны, вай лолар суьйлий, бусалба болуш я кхиберш, там, ваххабисташ, маххабисташ, цхьа кхиберш гӀазкхий ваххабисташ болуш, тӀаккха вай а иштта цхьа ловза вариант яра, Дела, иштта ма аьлла, иштта дика ма аьлла, дика аьлла, иштта, ассаламу алейкум бохуш цаьрга. Молодцы, давай, шайн ламаз де, шайн марха а кхаба, шайн мажа а лелае, шайн кхоьш а лелае бохуш. Кхузахь, короче, вайна тӀехь ма ю шайга дӀайоьдуш. То есть мы подопытные в этом всём. И самый первый вообще во всём мире, самый первый подопытный, на ком пациент, да, на ком это всё отрабатывает, русский в первую очередь, иза нохчий бу. То есть вай церан и подопытные, но крыснаш муха хуьлу цхьа дехке оцу чуьра, вуй иза, опыт еш так. И санна иштта дехке вай къомах деш хилча, тӀаккха цигахь уже вариант ма яц, собар де, короче. И возмущение ю вай лело, как бы. У нас вообще разные позиции. Цундела цхьа цаьрга хӀуманаш дийца, вообще цхьа вариант ма яц кхуза. Тем более вай ваьш, короче, хӀинцал а тӀехь кхеташ а дац, хӀара хӀун пал бу. ХӀинца-хӀинца просто цхьа цунах хьан сама а бевлла цхьа. Какие-то единицы, ну, единицы, да, цхьа дика уже алсам нах бу, дала это мизер ю иза по сравнению с тем, что должно быть. Всё равно открытый нах без, которые на этих позициях стоят, безар бу в будущем потихоньку. Цу тӀе тӀе дезар ду иза. Вай хӀума дуьйцуш, вай хӀума отстаивать деш, иштта цхьа нах вай ца хилча, дан хӀума дац вай, доцург паччахьна эш, короче, ну, иштта хилча бен вай цхьа хӀума меттахдаккхалур дац, вай нохчийн гӀуллакх цхьана ларан чу дерзалур дац вайга. Короче, ваьш далуш дерг ца дича ца долу-кх вай. А что там как будет, это уже Далла дика хуур ду-кх иза. Ибрагим, и самый галдаьлла хӀума хӀун ду иза, скорее всего, вот эти мусульмане, которые живут в Израиле, они даже, ну, иштта хууш а хир дац царна бусалба дин ша ма-дарра. Просто иштта царна нушить дина иза, догӀу чӀогӀа, гуттар важно хӀума ду иза, которое должно там передаваться из поколения в поколение, и иштта даржо деза аьлла, и шайн берашна тӀедилла деза аьлла. Иштта вай муха дара и? Таким образом, иштта хьалакхиийр бу церан шайн бераш, и с учётом того, как вот они размножаются по сравнению с, там, кефирами теми же, то иштта шайн численность превышать, и просто растёт масса готовая, вот, да, по указке какого-то там Валбалая, главного их, пойти на джихад. И ма ду и хуьлуш дерг в конце концов. Кхузахь даже адамаш хилла, адамаш бина дӀагӀетта бахьа, они же, тем не менее, остаются мусульманами. То есть для них в первую очередь важна вот эта их религия. Когда вот идёт призыв, то всё, мозги там отключаются, и единственное, что имеет значение, это джихад и борьба с кафирами, с неверующими. И ду аьлла хета суна самый галдаьлла хӀума. А так они могут, в принципе, быть хорошими людьми, но до поры до времени просто, пока их не призовут.